E último dia di aña eskolar 2019, 2020 ta djabièrnè 10 di yüli. Tur skol tin outorisashon i posibilidat pa por hasi uso kompleto di e último siman di skol. Kaminda ta nesesario por hasi uso di e dia èkstra, esta 10 di yüli, pa terminá programa, hasi entrega di diploma i otro trámitenan nesesario. Kada skol ta finalisá su propio rooster i komuniká esaki ku alumno i mayor. Gobièrnu ta deseá tur skol un bon reapertura i éksito ku e último simannan di skol. Pa mas informashon di e kalendario eskolar pa añanan 2019, 2020 i 2021, djis bishitá e wèpsait di gobièrnu ku ta www.gobièrnu.cw. E promé dia di aña eskolar 2020, 2021 ta djaweps 20 di ougùstùs. Komishon di rooster di fakansi unánimamente a disidí ku ta mantené e periodo di fakansi igual. Konforme práktika regular, skolnan lo hasi apelashon na maestronan pa sostené ku preparashonnan nesesario durante e periodo di fakansi. Gobièrnu ta deseá tur skol un bon reapertura i éksito ku e último simannan di skol. Pa mas informashon di e kalendario eskolar pa añanan 2019, 2020 i 2021, djis bishitá e wèpsait di gobièrnu ku ta www.gobièrnu.cw. Karentena obligatorio ora di bin Kòrsou. Residentenan pegá den eksterior por fabor tuma nota. Si bo tabata den eksterior promé ku 16 di mart 2020 ku intenshon di bini Kòrsou bèk promé ku 8 di mei 2020, bo no mester paga gastunan di karentena obligatorio. I si bo tabata den eksterior promé ku 16 di mart 2020 pa motibu médiko i bo a terminá bo tratamentu médiko promé ku 8 di mei 2020, bo no mester paga gastunan di karentena obligatorio. Pa otro personanan ku ta bini Kòrsou, por fabor tuma nota. Si bo a haña pèrmit di reisverificatie promé ku 8 di mei 2020 i bo tabatin bo pasashi kumprá promé ku e dia ei, bo no mester paga gastunan di karentena obligatorio. Tur persona mester pidi un pèrmit pa por drenta Kòrsou. Por manda un e-mail na reisverificatie.cur@gobiernu.cw. Por fabor tene kuenta ku tur persona ku haña pèrmit via mail pa drenta Kòrsou mester keda den karentena obligatorio di 2 siman den un lugá indiká pa gobièrnu i no na kas. Despues di e 2 simannan mester pasa un tèst na final i e gastunan pa estadia den karentena i tèst di COVID-19 ta pa e persona mes. Personanan por sali anterior for di e karentena si nan mester regresá nan pais di orígen promé ku e 14 dianan a pasa. Entrante djabièrnè 5 di yüni 2020 ta posibel pa algun grupo mas por drenta Kòrsou. Persona ku mester bin pa entiero di un famia, persona ku mester bini pa motibu di enfermedat terminal di un miembro di famia, persona ku mester bini pa remplasá tripulante riba barku mará na Kòrsou i persona ku ta emigrá pa Kòrsou. Mester entregá un prueba si di no ta inskribí mas na e pais di orígen. Tur persona den e gruponan aki ku ta den eksterior tambe mester pidi un pèrmit pa por drenta Kòrsou. Pa esaki por manda un e-mail na reisverificatie.cur@gobiernu.cw. Tur hende ku haña pèrmit via mail pa drenta Kòrsou mester keda den karentena obligatorio di 2 siman den un lugá indiká pa gobièrnu i no na kas. Despues di e 2 simannan mester pasa un tèst na final i e gastunan pa estadia di karentena i tèst di COVID-19 ta pa kuenta di e persona mes. E personanan por sali anterior for di e karentena si nan mester regresá nan pais di orígen promé ku 14 dianan a pasa. Studiantenan yu di Kòrsou, inkluso esnan ku ta na Merka i Canada, por drenta Kòrsou solamente si e studiante su situashon finansiero ta di atenshon, si e studiante tin un kondishon agudo di alohamentu òf si e studiante tin un kondishon médiko agudo. Tur studiante òf mayor mester pidi un pèrmit pa por drenta Kòrsou. Por manda un e-mail pa esaki na reisverificatie.cur@gobiernu.cw. Tur studiante ku haña pèrmit via mail pa drenta Kòrsou mester keda den karentena obligatorio di dos siman den un lugá indiká pa gobièrnu i no na kas. Despues di e dos simannan mester pasa un tèst na final. E gastunan pa estadia di karentena i tèst di Covid 19 ta pa kuenta di e studiante mes òf e mayor. For di 31 di mei esaki ta konta tambe pa studiantenan ku ta bini for di Merka i Canada. Personanan por sali anterior for di karentena si nan mester regresá nan pais di orígen promé ku e 14 dianan a pasa. Servisio di Higiena ta reanudá su servisionan di keur pa tur persona ku ta prepará kuminda. Entrante djaluna promé di yüni 2020 ta atendé karchinan di keur ku a kaduká den dos fase. Den e promé fase ta atendé karchi di keur ku a kaduká durante lunanan mart, aprel i mei 2020. Por pasa di djaluna pa djabièrnè di 8 or pa 11 or di meinta i 2 or pa mitar i 4 di atardi. Mester presentá ku e karchi kaduká i paga un suma di 50 florin. Ekstenshon di e karchi di keur ta pa un aña. Entrante djaluna 15 di yüni 2020 ta atendé e di dos fase di karchinan di keur ku a kaduká. Ta atendé esnan ku ta keur pa promé bia i tambe tur karchi ku a kaduká promé ku mart 2020 òf despues di 30 di mei 2020. Di djaluna pa djaweps 8 or pa 11 or di meinta i 2 or pa mitar i 4 di atardi por pasa personalmente. Mester presentá ku un sédula válido, entregá un pasfoto resien i paga un suma di 50 florin. E karchi di keur ta válido pa un aña. Por download e buki di higiena digital na vários idioma riba e website di gobièrnu ku ta www.gobiernu.cw. Outoridat Marítimo di Kòrsou ta habrí ku servisio adaptá. Mester traha sita pa tuma òf entregá dokumento i tambe pa risibí informashon. Pa traha sita, por yama 839 3700 òf 839 3725. Pa dokumentonan di tripulashon òf registrashon, por manda un mail na manningshipr@maritimecuracao.org. Pa dokumentonan náutiko òf petishon pa inspekshon, por manda un mail na expertise@maritimecuracao.org. Reglanan importante pa e sektor marítimo. A base di e Notice to Shipping number 11, ku a drenta na vigor djamars 19 di mei 2020, tur embarkashon ku ta deseá di hasi uso di e posibilidat di lay-up lo keda den karantena pa 2 siman largu bou di estrikto supervishon di outoridatnan di salubridat i di portuario. Karentena pa tripulantenan di yatenan ta solamente posibel den hotelnan lokal. Kambio di tripulante i repatriashon ta posibel siguiendo e protokòl establesé pa outoridatnan lokal. Nabegashon lokal, sea komersial òf pa plaser, por nabegá bai Klein Kòrsou, pero ku un máksimo di 25 persona na bordo i esaki inkluso tripulante. Tur regla di salubridat i distansha sosial ta keda na vigor tantu na bordo komo na tera i ta konta pa tur embarkashon ku ta den nos hafnan. Pa mas informashon, bishitá e website www.maritimecuracao.org òf manda un mail na expertise@maritimecuracao.org. Outoridat di Aviashon Sivil di Kòrsou ku servisio adaptá. Ta duna servisio solamente a base di sita. Yama 839 33 19 òf manda un mail na civilair@gobiernu.cw pa informashon general, entregá òf tuma dokumento i asuntunan legal. Por yama tambe 839 33 09. 839 33 27 i 839 33 98 pa ofisina di Pèl. Òf por manda un mail tambe na pèl@gobièrnu.cw pa lisensia personal òf pa sita pa èksamen. Servisio pa Obra Públiko ku prosedura nobo pa haña informashon topográfiko. Pa por risibí un situatietekening por manda un mail na supportbasiskaart@gobiernu.cw ku e siguiente informashon, nòmber i fam, number di telefòn, direkshon di e tereno i, si ta nesesario, deskripshon kon pa yega na e tereno. Pa por risibí informashon tokante tereno di hür, mester manda un mail na supportbasiskaart@gobiernu.cw ku e siguiente informashon, nòmber i fam, number di telefòn, deskripshon di e tipo di informashon ku mester, kopia òf potrèt di dokumentonan nesesario manera hürboek i hürovereenkomst. Skolnan ta habri bèk den un normal nobo. Entrante djaluna promé di yüni 2020 skolnan di fundeshi ta kuminsá. Skolnan di enseñansa práktiko dirigí riba merkado laboral, AGO, ta kuminsá konforme un programa adaptá. E programa i rooster, esta e orario, ta keda komuniká dor di kada skol na e alumno i su mayor. Skolnan pa enseñansa avansá, VO, SBO, VSBO i bavo, tin e outo i ta tuma desishon pa reanudá basá riba algun punto di atenshon. Enseñansa na kada skol ta kuminsá na momentu ku e skol a haña aprobashon di Brigada di Limpiesa. Último dia di skol pa aña eskolar 2019, 2020 ta djabièrnè 10 di yüli 2020. Entrante djaluna promé di yüni 2020 skolnan pa enseñansa avansá, VO, SBO, VSBO i bavo tin e outorisashon i ta tuma desishon pa reanudá basá riba e siguiente puntonan, Kapasidat di skol kon pa aloká alumnonan konforme e instrukshon di distansia sosial, na ki momento e otro gruponan di enseñansa avansá, sekundario i skolnan di formashon básiko, VO, SBO, VSBO, bavo, por reanudá ku un programa adaptá. Programa i rooster ta keda komuniká dor di kada skol na e alumno i su mayor. Enseñansa na kada skol ta kuminsá na momentu ku e skol a haña aprobashon di Brigada di Limpiesa. Último dia di skol pa aña eskolar 2019, 2020 ta djabièrnè 10 di yüli 2020. Deeskalashon di sierto medida pa sigui duna un impulso na nos ekonomia. Entrante djabièrnè 5 di yüni ta eliminá toke de keda di 12 or di mardugá pa 6 or di meinta. Ta eliminá orario di sera di 10 or di anochi pa establesimentunan ku ta duna servisio. Ta eliminá orario adaptá di trùk'i pan pa bai bèk na e orario di trùk'i pan su pèrmit. Ta introdusí e prohibishon pa aglomerashon bèk, esaki basá riba maneho di toleransha di Ministerio di Hustisia. E último dia di aña eskolar 2019, 2020 ta djabièrnè 10 di yüli. Tur skol tin outorisashon i posibilidat pa por hasi uso kompleto di e último siman di skol. Kaminda ta nesesario por hasi uso di e dia èkstra, esta 10 di yüli, pa terminá programa, hasi entrega di diploma i otro trámitenan nesesario. Kada skol ta finalisá su propio rooster i komuniká esaki ku alumno i mayor. Gobièrnu ta deseá tur skol un bon reapertura i éksito ku e último simannan di skol. Pa mas informashon di e kalendario eskolar pa añanan 2019, 2020 i 2021, djis bishitá e wèpsait di gobièrnu ku ta www.gobièrnu.cw. E promé dia di aña eskolar 2020, 2021 ta djaweps 20 di ougùstùs. Komishon di rooster di fakansi unánimamente a disidí ku ta mantené e periodo di fakansi igual. Konforme práktika regular, skolnan lo hasi apelashon na maestronan pa sostené ku preparashonnan nesesario durante e periodo di fakansi. Gobièrnu ta deseá tur skol un bon reapertura i éksito ku e último simannan di skol. Pa mas informashon di e kalendario eskolar pa añanan 2019, 2020 i 2021, djis bishitá e wèpsait di gobièrnu ku ta www.gobièrnu.cw. Karentena obligatorio ora di bin Kòrsou. Residentenan pegá den eksterior por fabor tuma nota. Si bo tabata den eksterior promé ku dieseis di mart 2020 ku intenshon di bini Kòrsou bèk promé ku ocho di mei 2020, bo no mester paga gastunan di karentena obligatorio. I si bo tabata den eksterior promé ku dieseis di mart 2020 pa motibu médiko i bo a terminá bo tratamentu médiko promé ku ocho di mei 2020, bo no mester paga gastunan di karentena obligatorio. Pa otro personanan ku ta bini Kòrsou por fabor tuma nota. Si bo a haña pèrmit di reisverifikatie promé ku ocho di mei 2020 i bo tabatin bo pasashi kumprá promé ku e dia ei, bo no mester paga gastunan di karentena obligatorio. Tur persona mester pidi un pèrmit pa por drenta Kòrsou. Por manda un e-mail na reisverificatie.cur@gobierno.cw. Por fabor tene kuenta ku tur persona ku haña pèrmit via mail pa drenta Kòrsou mester keda den karentena obligatorio di dos siman den un lugá indiká pa gobièrnu i no na kas. Despues di e dos simannan mester pasa un tèst na final i e gastunan pa estadia den karentena i tèst di Covid 19 ta pa e persona mes. Personanan por sali anterior for di e karantena si nan mester regresá nan pais di orígen promé ku e 14 dianan a pasa. Entrante djabièrnè 5 di yüni 2020 ta posibel pa algun grupo mas por drenta Kòrsou. Persona ku mester bin pa entiero di un famia, persona ku mester bini pa motibu di enfermedat terminal di un miembro di famia, persona ku mester bini pa remplasá tripulante riba barku mará na Kòrsou i persona ku ta emigrá pa Kòrsou mester entregá un prueba sí di no ta inskribí mas na e pais di orígen. Tur persona den e gruponan aki ku ta den eksterior tambe mester pidi un pèrmit pa por drenta Kòrsou. Pa esaki por manda un e-mail na reisverificatie.cur@gobierno.cw. Tur hende ku haña pèrmit via mail pa drenta Kòrsou mester keda den karentena obligatorio di dos siman den un lugá indiká pa gobièrnu i no na kas. Despues di e dos simannan mester pasa un tèst na final i e gastunan pa estadia di karentena i tèst di Covid 19 ta pa kuenta di e persona mes. E personanan por sali anterior for di e karentena si nan mester regresá nan pais di orígen promé ku 14 dianan a pasa. Studiantenan yu di Kòrsou, inkluso esnan ku ta na Merka i Kanada, por drenta Kòrsou solamente si e studiante su situashon finansiero ta di atenshon, si e studiante tin un kondishon agudo di alohamentu òf si e studiante tin un kondishon médiko agudo. Tur studiante òf mayor mester pidi un pèrmit pa por drenta Kòrsou. Por manda un e-mail pa esaki na reisverificatie.cur@gobierno.cw. Tur studiante ku haña pèrmit via mail pa drenta Kòrsou mester keda den karentena obligatorio di dos siman den un lugá indiká pa gobièrnu i no na kas. Despues di e dos simannan mester pasa un tèst na final. E gastunan pa estadia di karentena i tèst di Covid 19 ta pa kuenta di e studiante mes òf e mayor. For di 31 di mei esaki ta konta tambe pa studiantenan ku ta bini for di Merka i Kanada. Personanan por sali anterior for di karentena si nan mester regresá nan pais di orígen promé ku e 14 dianan a pasa. Servisio di Higiena ta reanudá su servisionan di keur pa tur persona ku ta prepará kuminda. Entrante djaluna 1 di yüni 2020 ta atendé karchinan di keur ku a kaduká den dos fase. Den e promé fase ta atendé karchi di keur ku a kaduká durante lunanan mart, aprel i mei 2020. Por pasa di djaluna pa djabièrnè di 8 or pa 11 or di meinta i 2 or pa 3:30 di atardi. Mester presentá ku e karchi kaduká i paga un suma di 50 florin. Ekstenshon di e karchi di keur ta pa un aña. Entrante djaluna 5 di yüni 2020 ta atendé e di dos fase di karchinan di keur ku a kaduká. Ta atendé esnan ku ta keur pa promé bia i tambe tur karchi ku a kaduká promé ku mart 2020 òf despues di 30 di mei 2020. Di djaluna pa djaweps 8 or pa 11 or di meinta i 2 or pa 3:30 di atardi por pasa personalmente. Mester presentá ku sédula válido, entregá un pasfoto resien i paga un suma di 50 florin. E karchi di keur ta válido pa un aña. Por download e buki di higiena digital na vários idioma riba website di gobièrnu ku ta www.gobiernu.cw. Outoridat Marítimo di Kòrsou ta habri ku servisio adaptá. Mester traha sita pa tuma òf entregá dokumento i tambe pa risibí informashon. Pa traha sita, por yama 839 3700 òf 839 3725. Pa dokumentonan di tripulashon òf registrashon, por manda un mail na manningshipr@maritimecuracao.org. Pa dokumentonan náutiko òf petishon pa inspekshon, por manda un mail na expertise@maritimecuracao.org. Reglanan importante pa e sektor marítimo. A base di Notice to Shipping number 11, ku a drenta na vigor djamars 19 di mei 2020, tur embarkashon ku ta deseá di hasi uso di e posibilidat di lay-up lo keda den karantena pa 2 siman largu bou di estrikto supervishon di outoridatnan di salubridat i di portuario. Karentena pa tripulantenan di yatenan ta solamente posibel den hotelnan lokal. Kambio di tripulante i repatriashon ta posibel siguiendo e protokòl establesé pa outoridatnan lokal. Navegashon lokal, sea komersial òf pa plaser, por navegá bai Klein Kòrsou, pero ku un máksimo di 25 persona na bordo i esaki inkluso tripulante. Tur regla di salubridat i distansia sosial ta keda na vigor tantu na bordo komo na tera i ta konta pa tur embarkashon ku ta den nos hafnan. Pa mas informashon, bishitá e website www.maritimecuracao.org òf manda un mail na expertise@maritimecuracao.org. Outoridat di Aviashon Sivil di Kòrsou ku servisio adaptá. Ta duna servisio solamente a base di sita. Yama 839 33 19 òf manda un mail na civilair@gobiernu.cw pa informashon general, entregá òf tuma dokumento i asuntunan legal. Por yama tambe 839 3309, 839 3327 i 839 3398 pa ofisina di PEL. Òf por manda un mail tambe na pel@gobiernu.cw pa lisensia personal òf pa sita pa eksamen. Servisio pa Obra Públiko ku prosedura nobo pa informashon topográfiko. Pa por risibí un situatietekening, por manda un mail na supportbasiskaart@gobiernu.cw ku e siguiente informashon: nòmber i fam, number di telefòn, direkshon di tereno, si ta nesesario, deskripshon kon pa yega na e tereno. Pa por risibí informashon tokante tereno di huur, mester manda un mail na supportbasiskaart@gobiernu.cw ku e siguiente informashon: nòmber i fam, number di telefòn, deskripshon di e tipo di informashon ku mester, kopia òf portrèt di dokumentonan nesesario, manera huurboek i huurovereenkomst. Skolnan ta habri bèk den un normal nobo. Entrante djaluna promé di yüni 2020, skolnan di fundeshi ta kuminsá. Skolnan di enseñansa práktiko dirigí riba merkado laboral, AGO, ta kuminsá konforme un programa adaptá. E programa i rooster, esta e orario, ta keda komuniká dor di kada skol na e alumno i su mayor. Skolnan pa enseñansa avansá, VO, SBO, VSBO i bavo, tin e outorisashon i ta tuma desishon pa reanudá basá riba algun punto di atenshon. Enseñansa na kada skol ta kuminsá na momentu ku e skol a haña aprobashon di Brigada di Limpiesa. Último dia di skol pa aña eskolar 2019, 2020 ta djabièrnè 10 di yüli 2020. Entrante djaluna promé di yüni 2020, skolnan pa enseñansa avansá, VO, SBO, VSBO i bavo, tin e outorisashon i ta tuma desishon pa reanudá basá riba e siguiente puntonan, Kapasidat di skol kon pa aloká alumnonan konforme e instrukshon di distansia sosial, na ki momento e otro gruponan di enseñansa avansá, sekundario i skolnan di formashon básiko, VO, SBO, VSBO, bavo, por reanudá ku un programa adaptá. Programa i rooster ta keda komuniká dor di kada skol na e alumno i su mayor. Enseñansa na kada skol ta kuminsá na momentu ku e skol a haña aprobashon di Brigada di Limpiesa. Último dia di skol pa aña eskolar 2019, 2020 ta djabièrnè 10 di yüli 2020. Deeskalashon di sierto medida pa sigui duna un impulso na nos ekonomia. Entrante djabièrnè 5 di yüni ta eliminá toke de keda di 12 or di mardugá pa 6 or di meinta. Ta eliminá orario di sera di 10 or di anochi pa establesimentunan ku ta duna servisio. Ta eliminá orario adaptá di trùk'i pan pa bai bèk na e orario di trùk'i pan su pèrmit. Ta introdusí e prohibishon pa aglomerashon bèk, esaki basá riba maneho di toleransha di Ministerio di Hustisia. Bon dia na tur aki presente y miembronan di prensa y bon bini na nos rueda di prensa di awe djaweps dia 11 di juni di aña 2020. Seguidamente mi ta rekonosé e presensia di nos Minister di Desaroyo Ekonómiko, señor Steven Martina, kende awe ta kompañá pa señora, un momento, señora Mariela Olaria Maduro. Kende ta direktora di sektor empresarial, pero tambe huntu ku señora Zulaika Mook, kende ta direktora di sektor di desaroyo ekonómiko i inovashon. E tópiko ku nan lo bai elaborá riba dje ta Fondo di Sosten i despues di esaki tambe, i mi ta rekonosé tambe su presensia, señora Zita Jesus Leito, kende ta minister di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano tambe lo ta huntu ku nos i lo toka e tópiko di maneho di frontera. Nos lo haña un update riba esaki. I seguidamente mi ta pasa palabra pa señor minister, señor Martina. Minister. Di mi parti tambe danki. Un danki en bon bini na medionan di prensa i tambe un bon bini na nos televidentenan. Awe en bèrdat nos ta bai papia riba Fondo di Sosten. Fondo di Sosten ta un areglo pa yega na sierto alivio pa tur esnan ku a wòrdu afektá A konsekuensia di e pandemia Covid 19, tin areglo pa empresanan kaminda ta bai garantisá entrada pa e trahadónan i tambe tin areglonan pa e empresarionan individual i tambe tin areglo di krédito. Tur esakinan ta areglonan nobo ku tin awor ki dos luna den operashon I naturalmente ora un kos ta nobo no ta semper e ta kana zetá. Ke men di aki aya nos a konfrontá sierto kontratiempo i nos a kere ta bon awor aki pa nos duna splikashon kiko presis no a kana bon, kon nos a remediá esakinan i kiko empresarionan pero tambe e trahadónan por ferwagt di nos den e luna ku ta bin pa lokual ta trata e areglonan aki. No ta p'esei nos tin nos direktornan di ministerio huntu ku nos pa duna e presentashonnan aki i bai den e diferente detayenan. Ke mende ta un plaser pa mi introdusí awor ki señora Mariela Olaria ku ta bai papia riba e parti di empresarionan individual i aki rato nos ta bai señora Mook ku ta bai papia riba e parti di now. Danki. Señora Miriela, dal bai numa libremente, si. Danki, pa mi tambe ta un placer di te aumenta pa duna splicacion riba dos areglo cu nos tin di dos sosten, cual ta esun empresarial. Actualmente nos por bisa cu nos tin un total di 4000, 3442 peticion a drenta for di dia cu e portal a habri na 18 di april ultimo. Den e caso aki nos por bisa cu 437 peticion a keda rechasa, cual no ta hopi, pero mi ke splica dicon nan a keda rechasa, como cu nos a nota cu tin personanan cu no mester a aplica na e fondo aki. Por ehempel, nan mester a aplica na esun di NOW, anto erroneamente door cu e portal a habri ta tin diferente cos a habri pareu, nos por a comprende cu tin motibo cu tin e portal a brua. Tambe nos a ripara cu fundacionnan a aplica. Fundacion no ta un empresario individual. Kimen tin algun persona cu lamentablemente a wordo rechasa pa e parti aki. Nos a paga te ku awor ki 2636 persona haña e pago di luna di aprel. E punto aki ta un ku a trese hopi komoshon, nos ta taña hopi yamada, hopi app, hopi hende ta puntra ki dia mi taña sèn. Pero aki rato na e parti di evaluashon mi ta bai splika dikon ta e motibu ku nos a tòg tarda ku e pago di aprel. E montante ku esaki ta representá ta 3.5 mion florin a wòrdu pagá pa e luna di aprel. Aktualmente hopi hende tambe ta puntra nos ki dia nos ta haña esnan di mei. Nos ta prosesando awor aki 2300 petishon di pago di mei, ki mi ta spera pa otro siman. Ami no ta gusta duna fecha, pasobra mi gusta ora esnan pasa bisa esnan a pasa, pero kisas pa e siman aki pa otro siman algun hende ta bai kumsa haña esnan kaba pa e luna di mei. E parti di evaluashon, como a splika awor ati, dikon eigenlik nos a tarda. Si tur hende por a kòrda, gobièrnu a bisa ku nan ke bai yuda e hendenan ku no tin un negoshi formal. Ke mende tin hende ku no tin Kámara di Komèrsio, tin hende ku no ta inskribí na impuesto. Gobièrnu a bisa, mi sa ku boso ta operá mas ku seis luna, boso ta haña un chèns awor aki, mi ta yuda bosnan. Pa bosnan formalisá boso negoshi. Anto esaki eigenlijk a pone e peso riba e tur e kantidat di petishon ku a drenta, pasobra mas o ménos un kuart di hende ku a solisitá no tabata formal den awor aki. Kiko nos a logra? Nos a pidi na e ora ei pa e parti di falta di dokumento. Hopi kompania nan ta operá pero nan no ta kòrda ku nan tin ku por ehèmpel warda nan fakturanan. Ke ora si bisa nan mustra nos por ehèmpel ku bo ta operashonal seis luna kaba, hopi nan no por mustra nos esei. Hopi no ta tin kuenta di banko. Enton e di kuadro aki nos ta bisa oke ban papia ku e bankonan, algun banko a koperá, ora nos tabata fasilitá e hendenan aki pa habri un kuenta di banko, nan mester a manda nan rekisito pa nos, nos ta manda nan pa e bankonan. Úniko kos ku tin ku hasi ta yega banko, firma, bo ta haña un kuenta di banko. Aki ta tin mas o ménos un 150 hende ku nos a yuda ku e parti ei. Tabatin hende ku no tin identifikashon bálido. Eigenlijk bo mester di un rijbewijs òf un sédula bálido pa nos wak bo number di identifikashon. Pasobra e number di identifikashon aki, ora ku nos bai paga, ta e, SOW ta hasi e pago pa nos, ta e nan ta usa pa match wak ku por si acaso bo no a haña sèn kaba na un otro pakete. E number, disculpa, e number di identifikashon aki ta hopi importante. E falta di email adres. Nos tin un sistema full automatisá. Ke men bo ta subi e portal, hasi bo petishon full automatisá, bo ta haña mes ora un kontesta bèk den bo email box. Hopi hende no tin email adres. Hopi hende usa email adres kisas di un otro hende. Òf email adres robes. Ke men e hende no sa tin ora tampoko ku el a hasi petishon si òf no. Pa e motibu ei nos a ripara ku hopi hende kier sa ku nan hasi petishon, pero siendo ku nan a hasi petishon por ta na SOW òf na Mi Negoshi den pasado. Tambe nos ta manda un link, tambe ta algu moderno. Hopi hende no sa kon pa traka e link. Ora nos bisa falta informashon den bo petishon, nos ta manda e mail ku e link, bo ta klik, bo ta bai bèk den bo petishon. Esei tambe nos a ripará ku tabata un punto pa hendenan ku tabata difísil i nos tabata tene e echo ku hopi hende a kere ku nan tin ku apliká mas bia. Si ka nos bo no mester apliká mas bia. Kiko ku nan tabata hasi? Kome ku e ID ta bisa ku bo no por drenta den sistema pasobra den sistema kaba nan ta kambia e number di ID. Duna nos mas trabou bo debe para filtra tur e petishonnan dòbel ku tin den e sistema. Kiba ta diferente kos nos mester a hasi pa yuda ku pa e sistema kana vlòt, kana bas lia. Anto e lockdown tambe no a yuda. Dikon? Pasobra nos no por a lanta un helpdesk ku hende por a bin serka nos, nos por a yuda nan scan. Ta tin diferente kos ku Anto a yuda ku e sistema bai diki mas slow. Pero apesar di esei mi ke yama danki na tur mi koleganan, nos ta 25 hende di diferente ministerio ku ta yudando nos, di bap, di HRO, di Justitie, ku a join meño, anto huntu ku meño nos ta ehekutando e pakete aki. Ke mi ta gradesido na nan tur. Ta hopi trabou nan a hasi durante dia i anochi. Anto e portal aki ta bai sera djadumingu awor. Ke men si tin hende ku ainda tabata duda ku nan tin ku apliká, bo tin te ku djadumingu awor. Un minuut promé ku Jesus sor ku por apliká ainda pa e fondo aki. E siguiente ku nos tine ta esun di krédito. Akinanan e intenshon tabata ta ku nos lo a nos a pidi fondo na Hulanda ku nos por a duna krédito pero lamentablemente esei no a pasa. Anto esei a pone ku nos tres bankonan ku nos tini ku ta Credits, Korpodeko i Opna a uni forsa i nan a ofresé Interesnan rebahá pa enenan por apliká. Nos haña 369 petishon, di kual 97 a keda rechasá, 29 aña fiansa, dus esaki ta representá un montante di 610 mil florin. Akinan tambe nos por a nota mes un kos, hopi hende a solisitá keriendo ku ta un sèn ku para nada nan ta haña di gobièrnu. Òf por ta mester a pidi NOW, nan a pidi pa fiansa. Verde tambe nos a ripara ku nan falta informashon atministrativo tambe. Ke men e parti atministrativo ketu bai ta keda bin dilanti serka nos empresarionan ku hopi bia nan no ta warda nan dokumentonan ku nan por entrega ora ku mester entrega esaki. Ya. E parti aki tabata e dos asosianan ku mi tin, mi kolega Zulaika ta sigui ku e parti di anochi. Si, por favor. Si. Bon dia na tur miembro di prensa i tambe na pueblo di Kòrsou. Manera inderdat a keda bisá, nos di Ministerio di Ekonomia tin dus diferente di e yudansanan i areglonan finansiero ku nos ta brinda na nos empresanan. Un di nan ta esun ku ta konta pa e empresa ku tin empleado. Dus ken ta esun ku por bini na remarke ta un dunadó di trabou ku un òf mas empleado registrá na SVB. Nos a hasi e distinshon aki pa ta kla eur ku tur otro empresa ku ta esnan, sea ta direktornan statutario òf ta gewoon un eenmanszaak, tur mester hasi aplikashon eur na e empresa individual. Mi ta kere esaki ta basta kla kiko e matriha ta para p'e. Ta bon pa bisa promé ku bai riba e luna di aprel ku manera Mariela a splika un tiki e areglo di nou si ta un areglo ku e kompania mester aplika tur luna p'e. Esei ta dor ku e ta mará na kiko ta ta e pèrdida di ganashi di e kompania. Dus e nos bisa yudansa ku ta bini. ta suposi kubri loke ta e pèrdida ku e kompania a hiba di ganansi. Na luna di aprel e kriteria pa ku e parti pèrdida di ganashi tabata 20%, sorry, 25, ta nifiká ku e kompania mester a entregá su informashonnan pa nos por a mira ku e loke e ta tin na pèrdida ta kom overeen ku e 25%. Pero banda di esei tambe tin dos kriteria mas. Uno ta e kriteria ku e mester ta un kompania dus registrá na SVB i tambe e otro kriteria ku e mester kai den e lista di sektornan ku a keda aprobá dor di Minister di Ekonomia. Pa luna di aprel total ta 23 sektor, promé ta 20, pero despues a bin un alargamiento, ampliashon di tres sektor mas, dus total a bira 23. I eigenlijk e tres kriterianan aki ta hinká den e sistema di e portal. Dus pa komprondé ku e manera ku nos bisa e toetsing ta sosodé pa ku e NOW no ta un team, nos bisa manera esun di empresa individual, ta un sistema outomatisá kaminda e informashonnan di e kriterianan aki ta hinká den dje. Dus bo kompania su sektor manera e ta registrá na Kámara di Komèrsio ta den e sistema, ku bo ta registrá riba e nos bisa bestand di SVB ta den sistema i tambe e kalkulashon ora bo hasi el pa ku e pèrdida di ganashi tambe ta den sistema. Dus depende kiko e kompania hinka, su KVK, su SVB nummer, pero tambe su informashon di kalkulashon, e ora e sistema mes ta bisa bo ku bo ta bini na remarke òf ku bo a keda desaprobá. Ora bo bini na remarke, parti positivo e ta sigui dus pa e kòntròl di SVB i tambe e kòntròl di BAP. Nos a haña nos ku kompanianan lógikamente ku a bisa despues ku nan a keda desaprobá ku nan no ta di akuerdo, pasobra nan si ta kai den e sektor òf kisas nan a yena algu robes. Anto ta tin un komishon si di konseho ku tabata trata tur e petishonnan aki. Dus ainda bo por haña ku e kompanianan despues di wòrdu revisá den e komishon a pasa over pa e kòntròl e ora di SVB i despues BAP. Si ta djis pa komprendé e proseso, pasobra ora mi splika tambe di luna di mei di kon nos tin un tiki mas tardansa ku e pago, lo komprendé tambe ta unda den e schakel esei a sosodé. Luna di aprel, ku ta e promé luna, nos a haña un total di aplikashon, anto mi ta bisa aplikashon, dus no mesora kompania, pasobra esaki ta pur loke a pasa via di e portal, 1743 petishon a drenta. Di esakinan 1429 dus a pasa positivo den tratamentu. Esei ta nifiká ku nan a sigui bai e kòntròl di SVB i BAP. I 304 dus via di e portal mes kaba a keda desaprobá, sea pa un di e tres kriterianan, i no ta kompanianan ku kisas a bini ku un opheshon, dus e ora nan a keda te ku awor aki gewoon desaprobá. Di e 1429 e ora ei, ku a pasa den e proseso pa tratamentu na SVB i BAP, bo por mira awor aki 91% ku ta 1302 ta esnan ku tabata positivo, ku a haña tur kòntròl i te ku awor aki a keda pagá tambe. Di e sobrá ku ta 127, e tabata eigenlijk mas tantu, 171 na promé instansha, ta e kompanianan ku pa un òf otro motibu tin bia den kuadro di compliance, por ta ku nan sistemátika di pagonan pa ku belasting ainda no ta up to date òf nin tin sierto retraso, nan mester a yega na akuerdo ku BAP over di esei. Anto di e kantidat ei kada bes nos ta mira un par ta baha, dus ainda tin kompania di e 127 ku nos bisa si nan kosnan ta keda reglá, si bin afspraaknan despues ku BAP over di esei, nan por haña ainda e pago. Nos sa tambe si ku kisas tin kompanianan ku lo no haña e pago, esei ta debí ku por ta e solvabilidat di e kompania ta duidelijk ku e no ta bai sobrebibí, i esei tambe ta un kriteria ku a keda usá pa wak si tin sentido pa pòmp, nos bisa sèn den e kompania kaminda eigenlijk e kompania ta demostrá kaba ku e no ta bai sigui despues. Anto e mester buska un otro forma e ora ei pa atendé ku e trahadónan. E total di e pago di e luna di aprel ta total 32 mion florin i esaki a representá un kantidat di empleadonan di 19.776 ku a keda yuda te ainda ku e areglo aki. Na luna di mei, ku ta e luna ku nos a kaba di sera, e portal a sera último i nos a haña total via di e portal un aplikashon di 932. Bo mira ku ta mas abou ku esnan promé. Mi tin ku indiká ku tur e kompanianan ku den promé instansia den aprel a keda aprobá, dus e 1302 entretantu, nan tur tambe a haña un URL link pa nan por apliká nan petishon di mei. Dus no ta asina ku nan mester yena tur kos di nobo, nan a drenta via di e URL link, anto loke nan mester adaptá ta solamente nan porsentahe e ora di pèrdida di ganashi, pasobra na luna di mei el a bira 40 en bes di 25. E filosofia ta ku nos a habri, anto ku eigenlijk e ekonomia lokal a kuminsá drai, pues e ora e kompanianan lo por a kuminsá traha mas ganashi kaba. Pero nan ta un kompensashon te ku 60%. Di e total di 932, nos tin 901 ku ya dor di sistema a pasa dor positivo i nos tin 31 ku keda desaprobá. Mester realisá ku tin kompania nobo tambe bin serka. Dus no ta esnan di aprel so, pero nos tin un kantidat di kompania nobo ku a apliká pa mei. E pagonan awor aki ta tumando lugá, mas nos a informá, nos tin retraso, nos a kuminsá ku pagonan den e siman aki, te ainda nos tin 167 di e kompanianan ku lo a risibí pago kaba, mi sa ku awe i mañan tambe mas pago ta sali, lo e ta kai den e kantidat di 552 kompania ku ta den prosesamentu, dus nan ta rekiriendo awor aki análisis di BAP, mas tantu pa wak vooral e 40% di omzetverlies pa komprobá esaki. Un kos mas ku a bini serka na luna di mei, di ku tambe ta bon pa menshoná, ta ku e trahadónan tambe mester entregá 20% di nan banda riba e parti di nan pago, anto esei tambe ta algu ku ahorita wak den ki forma esei a tuma lugá. Tin un kontròl un tiki èkstra e riba e parti ei. Na luna di mei, e doño di trabou mester gewoon vink so den sistema ku esei a tuma lugá. Lógikamente, el a yega na afspraken sí ku su trahadó, pero lo mira na luna di yüni sí ku nos ta bai eksigí pa tin un komprobante tambe di esei. Mester bisa parti aki ta echt un eksigensia ku a bini despues di Hulanda, kaminda kier echt mira por eskrito kon e parti di e trahadónan tambe ta keda ehersé e entrega, plus p'esei nos a añadí na luna di mei aserka. Anto nos falta un kantidat, òf tin un kantidat awor aki di 121, ku den e proseso di kontròl di BAP ta riba negativo, pero manera mi a bisa, negativo ta nifiká ku ainda dus BAP ta papiando ku nan, esei por nifiká ku nan ta yega na areglo, nan ta traha afspraaknan nobo over di whatever ta e issue ku tin, pa alsnog tambe nan por wòrdu aprobá. E ta bon pa bisa esei, pasobra nos ta dunando e sifranan aki, pero as we speak, di mes tin mas kompania hasta di aprel, tambe ainda ta keda aprobá, dus nos ta keda adaptá e sifranan segun esei ta kana. Luna di mei nos tin berdat un retraso, eigenlijk ta sinta na hecho ku sowieso nos a kuminsá ku e aplikashon 6 dia mas lat, ku nos a kuminsá den aprel. Un parti hopi importante di esaki, ta e hecho sowieso ku nos mester wara riba e konfirmashon di e di dos tranche di Hulanda, pero mas ainda ta e parti tékniko ku nos a añadí e nos bisa werknemerslijst den e sistema di e portal. Manera bo sa mester komand'é tur kos ta manera outomatisá, dus básikamente tur loke bo hinka den e sistema aweró ta wòrdu lesá dor di e sistema di SVB pa e por hasi e kalkulashon di e pagonan. Loke nos a ripará na aprel ta tin hopi diskrepansha entre e kantidat di trahadónan ku e kompania ta tin òf ta bisa ku mester haña sèn, pero e kantidat di trahadónan ku tin registrá na SVB. Dus e pagonan no a nos bisa sluit bon aan riba otro, ta tin hopi keho, m'a haña tiki sèn òf pa ken m'a haña sèn presis. Anto pa nos por a solushoná esei, nos a hinka e ora den e portal mes di luna di mei un lista di trahadónan ku e doño di trabou por yena kada un veld ken tur ta su trahadó, ki tipo di kontrato nan tin òf dienstverband, kita nan loonsom. Anto esei lo wòrdu usá komo un mutatie, dus loke eigenlijk e doño di trabou tin kasi tur luna na SVB, ku ta informá kambionan di su personal, esei a wòrdu konsiderá komo un mutatie di 30 di aprel último. Anto esei nos a usa awor aki pa nos bisa pagonan di mei por bai mas mihó, pasobra lo paga a base di e lista aki ku ta e hendenan ku e doño di trabou a indiká duidelijk ku e tin den servisio. Pero un parti tékniko a nifiká sí ku ora mester a traspasá e informashon, e bestandnan no a sluit bon riba otro, vooral dor ku bo ta tin hende a yena kos robes tambe, pero a tuma un tiki mas tempu pa nos a nos bisa drecha e parti tékniko ei pa e Nos bisa bestand di e per e portal keda lesa dor di SVB su bestand. Anto asina hasi e berekeningennan. Dus esei ta eigenlijk e splikashon pakiko a tarda un tiki mas tantu, juist pa nos por hasié mas mihó si, anto evitá despues di pago ku tin hopi kontratiempo manera den luna di aprel. Nos ta spera esei lo ta e kaso tambe, paso despues ora bo haña e tradónan tambe aserká SOW ku pregunta over di mi a haña sèn òf mi tambe a haña pago, e informashon ta mas Nos bisa akuraat, e ta mas duidelijk ora bera ken a wòrdu pagá, anto SOE por duna e informashon aki tambe na e e empleadonan, loke tabata un diskrepansha den e luna di aprel. Loke nos a hasi pasobra en prinsipio nos tin e sèn kaba di e di dos tranche ku ta kubri te fin di luna di yüni, nos a bisa laga nos habri e portal e ora i mas trempan, dus e portal pa luna di yüni lo habri otro siman djaluna. Nos lo alargá si e periodo, dus laga e konta pa un siman, dus ta sera djadumingu e ora ei pa diesdos or di anochi, na mori, no, seis or di atardi, diskulpa, i e intenshon ta e ora pa dor ku diferente pagonan ta bai sosodé awor aki, e ora pa e doño di trabou tin espasio lógikamente pa ora e haña e pago, kumpli ku su aangiftenan, e parti di ZOV, ZVOV i tambe parti di OB. Ya e ora e por pone eseinan tambe komo prueba e ora den su aplikashon di luna di yüni. Nos ta bai monitor kon esaki ta kana. Nos ta hasiendo tur nos máksimo pa e pagonan tur sosodé hopi lié di awor aki pa e otro siman. Ya e no ta bira un punto di diskushon òf un punto di atenshon aweró pa e kompanianan. Segun mi esei. Sí, e criterio mi ta kere ta bon pa bisa cu nos a mantene e mesun puntonan di salida pa cu luna di di mei. Nos no a adapta pa loke ta trata e percentahe di omzetverlies, dus e perdida di entrada of di ganashi, e ta keda minimo 40%. E mesun condicionnan ta keda, pues cu e empleado tin cu entrega e 20% pa e por haya 80% total. Anto loke a bin a seca si ta ku nos ta pidi pa tòg tin un kombenio por eskrito ku e doño di trabou por upload den e sistema di e areglo ku el a yega ku e trahadónan. Dus e por gewoon hasiel nos bisa un formulario kaminda e ta gewoon pone tur e nòmbernan di e trahadónan, anto e ta bisa ki forma el a apliká pa hasi e levering, anto nan tur ta firma, anto esei ta un prueba ku lo e por upload e ora den e sistema na luna di yüni. Esei eigenlijk ta algu ku nos a verwagt ku lo a sosodé den mei, pero e no ta tin mester di upload e prueba, pero awor den luna di yüni sí. Anto pa loke ta trata e lista di trahadónan, manera nos a hasi na luna di mei, nos a kue final di aprel komo e fecha pa e mutatsi, awor aki nos ta kue final di mei, e ora ei ku e doño di trabou ta yena ken ta tur su trahadónan ku e tin. Atrobe mes informashon di nan loonsom esei ta pa djis nos verifiká ku el a keda meskos òf si a bini kambio den e konstelashon di su trahadónan. Sí, manera mi a menshoná, e portal di luna di yüni lo habri djaluna awor seis or di atardi, anto ta sera djadumingu 21 di yüni seis or di atardi tambe. Sí, esei ta informashon pa loke ta trata e fondo di areglo pa ku now, NOW. Danki, danki señora Zulaika Mok. Y mientras señora Mok ta cambia lugar cu señor Steven Martina, Minister di Desaroyo Economico, nos ta pasa palabra e ora ey pa señora Zita Jesus Leito, kende ta Minister di Trafico, Transporte y Planificacion Urbano. Señora Minister, por favor. Aha, bon tardi tambe. Nos ta kontentu ku awe nos por bin bèk pa ku un update riba e asuntu di habrimentu di frontera. Nos a anunsiá djaluna último, dia ocho di yüni, ku nos a bin hasi tur loke ta na nos alkanse pa habri frontera pa Boneiru, Saba i Sint Eustatius, Aruba i Sint Maarten i despues pa algun pais di West Europa, manera Hulanda, Bèlgika i Alemania. Di mes, un desishon asina, despues di tur e trabounan ku nos a hasi pa tene nos pais safe, tin ku papia ku diferente organisashon, chèk e islanan tambe, i awe nos a anunsiá ku entrante mañan, 12 di yüni 2020, tur buelo i biahe marítimo, ida i buelta, pa Boneiru, Sint Eustatius, Saba, tambe por kuminsá atrobe. Si tin pasahero ku ta bin di un di e islanan aki I si 14 dia anterior nan tabata na un otro pais, nan tin ku deklará esaki, di mes nan lo tur pasahero lo haña un lista pa esaki i Kòrsou ta determiná e ora ei si ta un pais di riesgo haltu òf nò e pasahero aki a bai. Pero en general e pasaheronan ku ta bini di e islanan bes nos ta pará habrí pa nan por drenta. Pasaheronan ku ta bini di e islanan aki tambe no mester bai den karantena. Dus e parti aki ta un parti ku fecha luna kaba señor Gerstenbluth a splika tambe pa loke ta trata e riesgonan ku tin pa e islanan aki. E riesgo ta hopi abou te ainda, anto nos a disidí pa hasi esakinan sin karantena. Tambe nos pasaheronan ku ta bai e islanan aki tambe, nan tampoko mester bai den karantena. E ora ei, entrante djaluna awor, dia 15 di yüni, tur buelo i biahe. Yüni 2020, tur buelo i biahe marítimo ida i buelta tambe pa Aruba i Sint Maarten por kuminsá atrobe tambe. Naturalmente manera nos a bisa kaba, awor aki ni Sint Maarten ni Aruba no ta habrí pa buelonan for di Merka ku nos ta konsiderá un pais di riesgo haltu. Dus, n'e momento ku esei sosodé ku e islanan aki, nos lo tin ku reevaluá e desishon. Pero pa awor aki, dia 15, ta kuminsá tambe ku e buelonan di Sint Maarten i Aruba. Di mes ora nos ta papia di pasaheronan pa i for di Boneiru, Sint Eustatius, Saba, Aruba, Sint Maarten aki ratu, ta trata aki di tantu residente komo turistanan òf no residente. Di mes nos ta keda hasi tur loke ta nos alkanse pa di mes pa mas lie posibel tambe pa promé di yüli nos habri pa West Europa manera Hulanda, Bèlgika i Alemania. Pero esei manera nos a mira kinan tambe bo ta mira ku e dos proménan ta konfirmá. Promé di yüli nos ta bai sigui pa tra pa nos por yega na e fecha ei tambe pa asina e e hopi hendenan ku ta pará kla i tin espektativa haltu pa yega Kòrsou ku nan lo por haña e bon notisia ei tambe. Mi ta kere lag'é te akinan. Danki señora Minister Zita I nos ta bai habri awor e microfono pa e ronda di pregunta. Dos pregunta pa cada hende den e prome ronda. Naturalmente bo por haci off topic questions, pero nos ta agradeci si den e prome ronda aki lo bo por elabora riba e preguntanan relaciona cu e topiconan cu a worde presenta awor aki. Mi ta bai cuminsa primeramente cu señor Erwin Rafaela. Señor Rafaela, por favor. Bon, di mi parti bon dia. Mi ta kuminsá ku un pregunta ku no ta bai dirèkt akinan riba riba e lokual a bin padilanti, pero tòg di hopi importansia i mi ta kere ku mi ta hasié na señor Martina. E kaso di ACU. ACU ta un organisashon ku ta netamente di pueblo, un organisashon ku a zona e dianan aki un tiki den un spotlight ku ya por trese algun preokupashon. Mi ta kere ku gobièrnu tambe ta sigui al tanto eksaktamente ki ta pasa den ACU. I den e situashon aktual ta e úniko mi por puntra ta señor Martina, kon gobièrnu te asina leu a analisá situashon di ACU i ki ta e reakshon ku gobièrnu tin awor aki despues ku lokual nan ku a bin padilanti den publisidat ultimamente? Rafaela, señor Minister. Sí, lokual nos por bisa di e kaso di ACU, naturalmente nos ta lamentá ku un instituto finansiero ta yega na un punto kaminda Banko Sentral mester intervení. Nos ta lamentá esei pasobra tòg e ta indiká ku tabata tin sierto desaroyonan den kuadro di governance i maneho ku no tabata manera mester ta. Kimente nos ta lamentá esei. Al mismo tiempo nos a tuma nota tambe ku no tin problema di Likides i di kapital, ke men di eseinan aparentemente ta bon preservá. I nos ta spera naturalmente ku e intervenshon di Banko Sentral ku lo yega na diferente solushonnan dentro di ACU. di tal forma ku rápidamente ACU por rekobrá su, ban bisa su outonomia pa e por sigui komo instituto pará firme riba su kurpa. ACU, un instituto ku ku e finnan di kooperativismo ta sumamente importante. Nos ta kere ku e tipo di institutonan aki mester netamente pa promové nos ekonomia sosial. Anto nos ta spera ku, ban bisa, dor di e intervenshon aki, ACU ta bai riba e kaminda, ban bisa, korekto atrobe i lo resolvé tur e diferente problemanan ku a wòrdu konstatá. Siguiente pregunta, señor Rafaela. Un otro pregunta ku mi ta hasi ta, bon, eigenlijk mi no ta bai riba tur e splikashonnan ku a bin padilanti, mi tin tur rèspèt pa esei i mi no ta, mi ta kibra kabes kuné, nos ta wak kon e kosnan ta sigui kana. Ami, mi preokupashon mayor ta ku mi ta haña ku na Kòrsou nos mester kuminsá dediká hopi interno tambe na desaroyá lokual ku nos tin. Hopi bia bo ta tende nan ta konsentrá enormemente riba invershonista. Den situashon aktual mi ta komprendé ku tin un lucha pa esnan eksistente, organisashonnan eksistente tene kabes riba awa. Mi ta konsiente di esei. Pero ta ser bisá ku netamente den e situashon aktual bo por bo por hasi kosnan ku tabata ku no tabata bai na satisfakshon. Mi ta hopi interesá pa tende di minister. Kon nos ta ban hasi den futuro pa nos tin mas hendenan djaki nan mes ku tin un partisipashon mas mas klave den desaroyo di Kòrsou, haña sosten pa organisashonnan finansiero den bario òf den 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 kalke sea den kualke sea, pero mas lokal. Pasobra mi a kustumbrá sa tan di tende di invershonista, invershonista, mi ta kontra, Pero a yega momento tòg ku nos tin wak rondó di nos aki kiko nos ta ban hasi ku nos hendenan mes. Señor Minister, ke reakshoná riba esaki? Sí, mi ke reakshoná riba esaki i mi ta wak den direkshon di mi direktor tambe pa e añadí. Ta asina ku nos tin un maneho pa empresa chikitu i mediano. Dentro di e maneho ei ta wòrdu spliká diferente akshonnan ku mester tuma pa nos stimulá nos empresanan chikito i mediano. Un di e partinan esensial i importante ta e parti di finansiamentu. Enanan bo por bai bèk na Korpodeko ku tin programasnan di finansiamentu netamente pa empresa chikito i mediano. Tambe Kòrsou a konosé por ehèmpel Qredits, un instituto finansiero nobo ku tin finansiamentu pa netamente e empresa chikitu. I mas ku un punto tantu miyon kaba na krédito. Pero aparte di finansiamentu, bo mester por akompañá e e empresa chikitu tambe. Anto esei bo ta hasi atrabes di diferente training, atrabes di siña kontra business plan, atrabes di akompañamentu den diferente área, por ehèmpel e arte finansiero, e parti di budgetering, e parti di HR. Anto asina ei nos tin diferente programas netamente dediká na e sektor aki, juist pa stimulá e sektor aki. I akinan mi ta kere señor Olaria por duna un poko mas informashon riba e diferente programasnan ku n'e momentonan aki ta kanando. Danki, minister. Si, di parti di medio mi por bisa ku nos tin un departamento virtual, virtual, ku yama Mi Negoshi. Anto kiko ta? E ta koleganan di medio mes, di tres departamento, kual ta esun empresarial, esun di mi kolega e parti di inovashon, pero tambe e parti di eksportashon. Nos tres ta traha huntu, huntu ku algun partner tambe ku ta forma e plataforma di Mi Negoshi. Den e plataforma ei bo tin un Kámara di Komèrsio, bo tin un Citi, bo tin Korpodeko, Credits, Opna, bo tin bap tambe, dikon bap? Pasobra bap tambe ta yuda empresario Zet op su administrashon i nos tambe tin Fundashon Marshe, komo ku Fundashon Marshe e na e hende por bai fasilmente bende algu si e ke tèst su produkto i nos tin EU Desk ku ta e departamento ku ta buska fondonan den e Union Europeo. Kiko nos a hasi pareu ku e periodo di Covid aki ku eigenlik a aselerá e trabounan di mi negoshi, pasobra nos a tin hopi planes traha, anto nos ta bezig eigenlik ku mi negoshi dor di yuda e empresarionan. Nan por haña awor ki ocho ora gratis di coaching. Nan por a bisa esei dia ku nan apliká via Mi Negoshi, kiko nan mes a sinti falta di dje. Nos a bisa nan, ok, bo ta haña ocho ora gratis, si despues bo ke sigui sí ku e coach, sí nan mes tin ku paga. Tambe nos a bai diseñá diferente trainingnan, so tin bia tin ora e hende. no ta bon den un sierto abilidat ku ta stroba su negoshi bai mas mihó dilanti. Ke men esnan aki mes a bisa kiko nan ta sinti falta di dje. Aktualmente awor aki nos a match mayoria kompania kaba, nos ta hañando lamentablemente si e reakshon ku mi a ni sen dikon mi ta haña coaching. Anto mi ta bisa pero señora ta bo mes a pidi bo ke coaching ke men tiene a komprende tòg e kos robes, pero e idea ta ku no tur bia e sen so, tin bia ku Treshen doshen florin bo mester pa sigui bo negoshi pero e guia ta importante. Entonces esei nos a nota tambe awor aki ku e fondo di sosten di pa empresario individual nos a nota ègt ku hopi hende mester di guia. Esei ta un kos ku nos a nota ku tur e petishonnan ku a drenta. Danki señora Olaria. Señora Fela bo ta tin un pregunta mas sobre Un pregunta mas. Eigenlijk mi ta mi ta ripiti un pregunta ku ta biniendo dilanti tur dianan aki. Señor Martina, kon trankil bo ta ku habrimentu di frontera? Mi sa ku mi sa ku ekonomia nos mester hasi algu kuné pasobra tin konsekuensia, por tin konsekuensia etsetera. Pero kon komo komo minister kon bo ta sinti bo bo e situashon aki? Danki señor Ferreira. Señor Minister. Si, komo minister mi ta sinti mi hopi hopi trankilo den e sentido ku nos a bisa nos ke un turismo responsabel. Awor, kiko ta kiko ta nifiká responsabel? Responsabel den e Covid diesnuebe ta nifiká ku nos mester stèns riba e advis di ekspertonan den e tereno di salubridat públiko. Anto den e kuadro aki RIVM, Rijksinstituut voor Volksgezondheid en Milieu, ke men di e instituto riba tereno di salubridat ku ta traha pa e kuater paisnan den Reino, nan a base di análisisnan pero tambe modelonan sientífiko ta duna bo un bista di e Covid den e diferente paisnan. Nan a yega na e konklushon e manera kon Covid a desaroyá ku e ta un riesgo akseptabel tolerabel. Ke men di nan a duna di konosé un dado momentu ku bo por permití ban bisa biahenan entre e kuater paisnan di Reino sin ku esaki ta afektá un brote di Covid. Anto e tim lokal a kue e e advis aki, e tim akompañá òf liderá dor di señor dòkter Isi Gertsenbloed i a kue e advis aki i krea un prosedura rònt di dje pa di un forma mas responsabel posibel nos por aseptá turismo. Anto esei ta konsistí tambe di sierto tèstnan ku mester hasi, sea promé ku bo subi avion òf sea ku bo yega kinanan, ta trahando riba e proseduranan aki ku atrobe ta minimalisá e chèns ku un hende ta drenta ku covid. Awor aki e índise ta un den 10,000 i na momento ku e tèstnan ta wòrdu hasi promé ku bo subi avion na Hulanda e índise ei ta baha aun mas. Si un hende bini tòg ku covid akinanan, akinanan tambe tin un prosedura di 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 higiena, di social distancing, pero si tòg resultá ku tin kontagiamentu, anto rei na Kòrsou nos tin den momentunan aki e infrastruktura pa por atendé ku kualker kualker grupo ku ta wòrdu afektá. Si ta asina ku ta wòrdu afektá i e sifrasnan ta bira algu ku no ta kontrolabel òf nos ta haña ku ta muchu, anto rei bo ta bin ku sierto medidanan, por ehèmpel ku bo ta stòp i sera bo fronteranan atrobe. Ke men di dikon mi ta trankil? Pasobra nos ta traha a base di advisnan di institutonan renombrá, basá riba modelonan sientífiko ku ekspertonan ta duna nos. Lokalmente nos ta krea e proseduranan nesesario i nos ta ban tèst awor aki e promé, por ehèmpel si nos papia di Hulanda, e promé 10,000. Si e resultá bon, nos por sigui padilanti i wak kon ta sigui. Si resultá no bon, anto rei nos por intervení mesora i tuma pasonan nesesario. Danki, señor Minister. P'e siguiente pregunta nos ta bai pa Joanne da Costa Gomez. Joanne. Aha, bon tardi. Ta skucha mi? Sí? Oké. Ami ke bai bek riba e nou regeling. Minister, bon tardi. For di e sifranan ku boso a presentá, aprel a, si bo wak e montante te awor aki pagá tabata mas o ménos 35 punto algu mion, bo konta tur huntu. E sosten ku nos a haña for di Hulanda pa luna di aprel tabata 42 mion. Loke nos a haña inisial tambe pa mitar luna di mei tabata 21 mion. Si bo kue full luna di mei, e ora ei tambe bo basa riba un 42 mion. E ora ei un hende simpel ku a mira i skucha e sifranan por konkluí ku loke nos a risibí di sosten di Hulanda na mion kaba for di e promé tranche so, ya kaba ta mas di loke nos a saka na sosten komo tal. Esaki ta kuadra òf no? Anto si tin un diskrepansha den esaki, kiko ta hasi ku e sèn ku a sobra di e sosten di likides pa aprel i mei i e ora ei tambe konsekuentemente pa loke tin ku bini? Danki, Joanne. Mi ta kere ku su mas apropiá, señor minister, ta señora Sí. Zulaika. Danki. Sí, danki pa e pregunta. Bèrdat, for di análisis por mira e promé nos bisa tranche ku nos haña na luna di aprel ku lo mester kubri aprel i mitar di mei ta 38 mion, dus di e 42 mion 38 ta e montante pa e NOW. Di esei bo por bisa inderdat awor aki nos tin un 32 i algu mas kalkulá ku a paga, pero ainda nos no a kaba, pasobra tin e parti di direktornan statutario ku no a haña sèn ainda, ku mester hasi e berekening dor di SVB, dus nos ta bezig ku e informashonnan di bab pa nos por rekalkulá e parti ei. Mester ta direktornan si tur ku tabata registrá na SVB dje 5 di yüni 2019. Dus nan tambe por bini a remarke, anto e kalkulashon ei tin ku tuma lugá ainda. I manera mi a menshoná, den luna di aprel tambe nos a tin e diskrepansha di e kantidat di trahadónan, foral e enter e diskushon di nul-uurcontracten, trahadónan ku sí tabata registrá òf no aserka e doñonan di trabou, ku na promé instansha no a wòrdu meegenomen den e now, pasobra a pensa ku nan lo haña sèn via di SOAW. Pero despues a blei ku tòg ta tin diskrepansha den esei, anto nos a bisa, oké, laga nos wak kiko e doño di trabounan ta geef aan ku sí tabata e trahadónan ku nan ta tin na servisio, anto pa tòg nos hasi e kalkulashonnan di nobo i duna nan e verschil, vooral si ta kantidatnan grandi. Dus eseinan ainda tambe tin ku wòrdu pagá for di e montante ku nos a risibí inisial. E di dos montante klaramente bèrdat ta un montante mas amplio, ku ta e 63 mion. Esaki bo por indiká bèrdat ku for di e sifranan di mei ku ta indiká ku nos tin ongeveer un 15 mion, pero nos no a pone tur e sobrá kompanianan ku ainda nos tin ku kaba di revisá, ta indiká ku nos lo tin hopi espasio tambe pa luna di yüni. Lógikamente nos ta spera ku luna di yüni sufisiente kompanianan lo hasi aplikashon. Mi ta kere e ta tin un tiki di aber ku e echo di e parti di entrega di trahadó, pero tambe nos a haña di sierto kompanianan bisa ku nan a kuminsá operá, nan no ta ta yega na e mínimo di e 40% mas, ku a pone ku e kantidat ta bira ménos, pero nos ta bai stimulá sigur pa den luna di yüni nan hasi uso di e montante ku tin disponibel. Esei no ta nifiká bèrdat ku nos lo logra usa tur, nos a kuminsá konstatá esei, pero nos sa ku pa ku e di tres tranche tin un komishon eigenlijk kaba instituí pa traha riba loke ta bira e herstelplan. Nos ta bisa dor ku ta fiansa mihó bo usa e sèn mas mihó posibel pa esnan ku tin mester i loke sobra, lógikamente nos lo ke hasi un proposishon e ora ei pa medio di e di tres tranche na Hulanda pa wak ku esei por wòrdu usá pa por finansiá loke mester bira nos herstelplan. Ministerio di Ekonomia a hasi un investigashon bou di e grupo di kompanianan pa ku e situashon di covid, kon nan mes ta premirá ki dia nan lo bai lanta, kiko ta loke nan mester eigenlijk pa nan por bai funshoná despues di e 3 luna. I nos a haña diferente informashon per sektor kiko ta e loke nan tin mester. I mi ta kere un plan pa, anto mi ta kere minister tambe a bin ta bisa esei diferente bia. Awor ki e 3 luna nos a enfoká pa yuda pasobra bo mester tene kabes riba riba awa. Pero bo ke juist pa nan bai lanta bèk riba pia. Bo ke bai invertí i yuda e kompania pa nan digitalisá pero tambe pa bin ku konseptonan di business nobo pa nan por bai eigenlijk den un otro área ku ta lo strategia di eksportashon pasobra nos ta mira ku nos ekonomia lokal no ta sufisiente pa nos por bai kome for di dje. Dus tur eseinan ta strategianan ku nos ta poniendo en place anto nos lo ke mara nan sigur na un plan di rekuperashon nobo. I tur fondo ku por sobra for di e yudansa awor aki sigur nos lo ke neem nan mee pa esei. E por ta nifiká ku lo por alargá tambe e periodo gewoon di yudansa komo parti di e rekuperashon, pero esei tin un otro grupo ta trahando riba dje, dus mi no por duna detaye di kiko lo bira e kontenido, pero e intenshon ta pa bo hasi un kombinashon si. Sigui yuda pa e kompanianan por tene e hendenan na trabou, pero di otro banda invertí i yuda e kompanianan netamente pa nan por lanta riba pia i bai eigenlijk mee ku e, nos bisa, ekonomia nobo ku nos ta aden. Mi kolega tambe a duna un punto importante, parti coaching, nos a mira ku esei tambe ta algu ku ta nesesario pa nos por eigenlijk bai tene kompanianan un tiki na man i yuda nan bai krusa, nos bisa, e proseso i yuda nan bai mei ku nos den nos strategia pa nan por yega na un nivel ku bèrdat nos por bai hisa loke ta nos bisa eksportashon na Kòrsou. Dus esei un tiki ta e ideanan, anto e fondonan nos lo ke proponé pa usa nan pa esei. Danki, señora Mo. Joanne, bo siguiente pregunta. Sí, un ratu pa elaborá riba esaki, anto pone un tiki den relashon di loke ta sosodiendo awe tambe. Ku ta papia laga nos bisa si bo sum up aprel, mei, anto tambe loke ta trata yüni, ku ta yega na algu ku ta sobra, ku tin e proposishon, boso ke proponé, pasobra en Hulanda mester bisa ta oké pa hasiele, pa un herstelplan, etcetera. Di un banda bo tin na e 63 mion ku tin ku bin ainda, kondishonnan mará, entre nan un 12,5% ku awor aki bo tin ambtenarnan na granel sintá na SDK ta ekspresá nan posishon pa ku esaki ku lo tin ku bai entregá. Awor, si e loke a pone riba mesa tabata nos ta ban pone ku boso mester entregá 12,5% pa por yega na e 63 mion ei pa yuda finansiá sektor privá, pero awor aki tòg ta mustra ku ta bai tin espasio. Si bo mira aprel i mei, ya kaba e kantidat di petishon di 1900 pa 900, dus kasi 1000 petishon ménos, si mi a mir'é bon. Dus ya kaba bo por antisipá ku loke bo mester ta ménos. Dus e ora ei, mi sa, mi ta wak direkshon di minister, e ta na su lugá e ora ei ainda pa mantené den e totalidat aki, bai mara tur e kondishon aki, pidi e esfuerso ei di e ambtenarnan, etc. Si al final loke ya ta trahando di un proposishon pa usa sèn pa un plan ku ta bai riba djis yuda hende mantené kupo di trabou den sektor privá, kon por splika esaki? Señor minister? Bon, mi splikashon lo ta lo siguiente. Mi ta kere bo tin ku kita e dos kosnan ei fo'i otro. Ja? Bo tin un gobièrnu ku pa 3, 4 aña kaba tin un défisit. Esei ta nifiká ku gobièrnu su gastunan ta muchu mas haltu ku su entradanan. Anto ta p'esei bo tin ku yega na redukshon di gastu. Ja? Dus esei ta un punto ku bo tin ku wak. Anto awor den e asuntu di COVID, el a bira muchu mas, ban bisa, pèrtá, el a primi muchu mas, pasobra den e periodo di COVID, gobièrnu tin muchu ménos entrada i muchu mas gastu, entre otro gastunan pa e fondo di sosten. Dus ta p'esei, mi no ta kere ta bon pa bo bisa e sèn ku nos a fia a sobra, anto dor ku e sèn a sobra, ta p'esei un tin no di entregá e 12,5%. Mi ta kere nos mester separá eseinan. Punto ta e bahada di 12,5% tin di haber ku bo entradanan di gobièrnu a kai atras i bo gastunan ta muchu mas, anto p'esei bo tin un défisit, anto e défisit ei ta lokual bo ke resolvé, anto bo no ta resolvé e défisit dor di sèn ku bo ta fia anto tapa e défisit. Ta p'esei nos mester separá e dos kosnan fo'i otro. Danki, señor minister. Joanne. Sí, un ratu djis pa ke men pa komprondé e esensia. E 12,5% ta un kondishon pa un fiansa, un sosten di likides ku a pidi Hulanda pa finansiá, entre otro, supsidio di suèldu. Esei ta un gegeven. Awor aki ta kaba di kontestá ku nos ta mira ku ta bai sobra sèn. Ku otro palabra, no ta full lokual ku bo a pidi Hulanda pa bo finansiá, ke men duna komo supsidio di suèldu, ta bai destiná na esei, pero ku bo ke hasi otro petishon. Ke men minister ta bisa si separá e kosnan for di otro, pero no ta kontestando e esensia di e pregunta. Tin un valides ainda pa sigui riba e kondishon si ta bai usa sèn pa algu otro for di kual lokual a pone riba dje? Bon, mi ke sa mi tin ku bai ripití mi kontesto ei, ta mesun kontesto lo mi tin ku duna bo, pero lo mi añadí esaki aserka. E sènnan ku nos a fia i e di tres tranche ta mará na hervorming. Ke men di e ta muchu mas amplio ku lokual bo ta trese dilanti. Ta p'esei mi ta bisa bo tin ku separá e dos kosnan. E sènnan ku a bin tabata kosnan agudo i kada tranche tabata bin ku sierto kondishonnan. Anto bo tin ku wak esei den e pakete total. Ke men di e di tres tranche ku ta bini, bo tin ku wak den e pakete di e kondishonnan ku a wòrdu poné awor aki tambe. Anto den un di e kondishonnan ku a wòrdu poné ta diferente hervormingennan. Anto un di e hervormingennan ta e hervorming di bestuursapparaat. Kaminda ta wòrdu bisá ku bo tin ku bai hasi bo bestuursapparaat mas efisiente i hasi su gastunan muchu mas di akuerdo. ku entradanan di e gobièrnu. Ke men di ta p'esei, atrobe, mi no ta kere ta korekto pa bo bisa dor ku mi no a usa tur e sèn di sosten, ta p'esei, por ehèmpel, mi no tin no di bin ku e medida di 12,5%. Mi ta kere e medida di 12,5% bo tin ku wak den un pakete muchu mas amplio ku ta relashoná tambe ku e, ban bisa, eksigensianan di sierto hervormingennan ku nos mester hasi den pais. Danki, señor. Diskulpa mi, djis un ratu. Pasobra minister ta papia di hervorming den kuerpo gubernamental, pero e 12,5% ta un medida temporal. No tabata un hervorming, e hervorming ta e nullijn, e hervorming ta vervroegd uittreden, kambia, ke men hasi mas efisiente aparato. E 12,5 ta temporalmente bosnan entregá algu di boso salario pa asina nos mustra solidaridat ku e sektor privá, ku nos tin ku ban fia plaka pa nos yuda e hendenan aki mantené nan kupo di trabou. Òf no? Bon, mi ta kere nos a kai den mesun ripitishon atrobe, anto lokual mi ke bisa tambe ta laga nos yega na final, pasobra señora a indiká diferente gruponan ku n'e momentunan aki nan ta hasi e kálkulonan pa nan haña sosten. Ke mi ta kere ta un poko poko prematura n'e momentunan aki pa bisa ku ta sobra sèn i kuantu sèn ta sobra. Laga nos laga e areglo kana su kaminda i laga e grupo ku n'e momentunan aki no haña pagá niun momento ainda, ku ta e grupo di direktornan, ku ta un grupo basta grandi, laga nos kaba ku tur e partinan ei promé ku ya kaba nos ta kuminsá bisa ku no tin no di hasi entrega. Danki, señor minister. Siguiente pregunta, señor Sulvaran. Sí, mi pregunta ta na señor minister. Señor minister, mi por a komprendé awe ku pa bin na remarke pa e 20% òf laga nos bisa pa bo yega na e nou, anto bo tin ku bai negoshá òf laga bo empleadonan firma ku nan ta di akuerdo pa bo paga nan 80%. Awe den Stadion Ergilio Hato bo tin por lo ménos 2000 miembro di sindikatonan ku no ta bai aprobá e 12,5% ku nan ke. Pasobra nan opshon ta uno, no entregá nada, dos, sigui negoshá. Ke men nan no ta bai entregá awe. Kon bosnan gobièrnu ta kere ku sektor privá tin ku keda entregá, anto e sektor públiko no ta bai entregá e 12%, ongeacht si haña e 63%, 63 mion òf no? Bosan ta kreando un konflikto entre sektor privá i sektor públiko inkonsientemente. Mi pregunta ta, señor Figueroa Dispensa, di kon ta sigui forsa sektor privá di entregá? Di kon no ta forsa sektor públiko di entregá e 2,5%? Anto e pais ta riba e nivel ku nos mester bai. Bon, mi ta kere laga nos no antisipá riba e resultadonan. Dos choice tin, no tin mas. E promé choice, bon, bo nos a riba e papel di vota awe, ta no entregá nada, ke men no entregá, anto dos, sigui negoshá, ke men di awe nan no ta bai entregá. Sí. Dus toch mi ta bisa, laga nos no antisipá, nos ta komprondé e posishon di sindikatonan, anto dia 5 nos komo gobièrnu mester entregá un relato di kiko nos a logra, anto mi ta kere laga dia 5 yega, anto nos por bisa en berdat si ta bai kòrta e 2,5% si òf no. Awe ta bira kla kiko e posishon di sindikatonan ta, basá riba e posishon ei, Raad van Ministers lo bai bèk, anto basá riba esei nos por kontestá bo pregunta muchu mas mihó. Ta p'esei mi ta bisa, kisas awor ta un poko prematura, pero promé ku dia 5 nos lo tin un posishon hopi bon kla kon atendé e kaso aki. No, mi ke aklará, si mi sa ku señora Mok ta un tremendo pilar den bo departamento, no ta un krítika asina, no? Dus ta gewoon un pregunta. E di dos pregunta, kiko ta bai pasa na yüli? Knops ta papia di un instituto finansiero, mi sa ku no ta bo kartera, pero kiko ta bai pasa ku sosten di nos ekonomia despues di final di yüni? Te e momentonan aki Hulanda no a informá kiko ta bai pasa, ke men di nos no sa. Si ta asina ku nos mes tin sierto pensamentonan, anto e pensamentonan ku nos tin ta. Ku anto esei no ta konta pa Kòrsou so pero kualke pais den mundu ora bo pasa dor di un krisis lokual bo mester ta un fondo di rekonstrukshon ke men un un economic stimulus funds un fondo basá riba kual bo por rekonstruí bo ekonomia den pais anto e fondo ei mester tin sierto karakteristikanan ke men di nos tambe propio komo gobièrnu ta bai formulá ideanan Kon nos ta kere nos por sali for dje krisis aki basá riba un desaroyo ekonómiko duradero? Eseinan nos ta trahando riba dje, anto mi ta kere ta despues di dia diesinku ora nos kontestá e karta, ban bisa nos ta drenta den un fase di negoshashon òf un fase di elaborashon pa nos por wak kon ta sigui ku e di tres tranche i den ki forma ta sigui ku esei. Danki señor Minister. Si finalmente uno di e problemanan cu por ta esaki si señor Mokhof por contesta. Uno di e problemanan cu Hulanda tin ta cu e ehecucion di acuerdo di crecemento a bay hopi pober. Ta debi na nos burocracia of ta debi na poder ehecutivo di dicidi. Mi sa cu bo no ta tey casi un par di, ya, mi ta cora mes, pero na kico a pasa? Nos a firma na juli 2019, nos no a a ehecuta. Ta falta di medio, ta falta di nos structura, ta falta di nos burocracia unda el a bay fout. Bon, mi ta kere por lo general nos mester admiti cu nos abilidad di ehecuta Nos mester bira muchu mas efektivo den esei. Esei ta algu ku mi ta kere nos mester atmití, hand in eigen boezem. Esei nos ta trahando riba dje, ta p'esei un di e hervormingennan ta bestuurlijke versterking, ku men di mester reenforsá gobièrnu su abilidat di ehekutá. Pero vários di e kosnan den groei strategie tambe tin di haber, por ehèmpel, ku ku lei i negoshashon. Ban bek, e parti di nullijn ku ta forma parti di e groeistrategie, e parti di VVU, ya, tur e kosnan aki no ta kosnan ku unilateral gobièrnu por inforsá òf implementá, e mester yega na akuerdo, den e kaso aki ku sindikatonan, i bo ta repará ku e Proseso pa bo yega na akuerdo ta tumando hopi tempu. Ke mende tin aspekto ku no ku bo ta bisa en bèrdat nos aparato ta ban bisa no asina efektivo, tin burokrasia den dje. Tin otro aspektonan ku ta aspektonan ku bo no por hasi unilateral, bo tin ke yega na akuerdo ku otronan. I mi ta kere laga nos bisa asina aki. Henter e klima ku nos ta funshonando aden e ultimo dos tres añanan ta un klima ku ku hopi kos ta pasa i no tabata un klima ban bisa normal komun i kuriente. Si ta asina mes ku e ehekushon Hulanda no tañ'é ban bisa sufisiente efektivo mi ta kere Mester tin espasio pa ban bek awor ei, analisá ta dikon i traha plan kon nos ta mehorá esei. Danki Minister. Siguiente pregunta Sharifa Bashir. Un felis dia. Mi prome pregunta ta na Minister Martina. Ta papia di un bai traha riba un herstelplan na dado momento. Nos ta papia nos haña tambe e informashon pa loke ta trata nou. Nos sa ku SOAW tambe tin e pòchi pa loke ta trata hendenan ku a pèrdè trabou, pero tambe esnan ku den ònderstand. E intenshon ta awor aki pa bai stimulá pa ekonomia drai. E klase medio ta esun ku ta pone ekonomia drai. Nos ta yuda e diferente gruponan, pero e klase medio awor aki ta entregá 20 por shento. Por lo pronto lo bai sigui entregá. E klase medio tambe ta den e herstelplan pasobra si ku mi sin nan no keda den situashon ku nan ta keda entregá yuda karga e ekonomia, nan tin nan stand ku nan ta biba riba dje, nan tin nan gastu nan ta biba riba dje, lòs ku nan por bira e pober nobo. Si nan no tin moda pa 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 saka sèn, ekonomia no ta bai drai. E klase medio riba su mes sec ta pone den un herstelplan ke men no e kompania ku nan ta traha p'e of algo asi pero gewoon e klase medio. Na ken nos ta pasa e palabra e ora ei ta? Sí, mi ta kere. Nos tin informashon mas pa parti di empresa. Sa si ku nos ta reuniendo ku Ministerio di SOAW. Netamente pa wak den ki tipo di nos bisa trayectonan, vooral tambe pa cu capacitacion, cu nos bisa cambio di por ta otro areanan di trabou, paso den e plannan cu tin bo ta mira cu cua economia mes bo ta cambiando tambe di tipo di trabounan cu tin. Anto nos ta eigenlijk bezig ta wak den ki forma bo por juist bay sostene e hendenan den e forma cu nan por bay capacita nan mes mas miho, haya mas oportunidadnan ori tambe den e nos bisa sectornan nobo cu ta bay bini, pa asina eigenlijk nan tambe por haya oportunidad of perspectivanan nobo. Pasobra si bo wak berdad e loke a bin ta draai awor aki, e perspectivanan kisas no ta alentador, sigur si nos mira Ku un parti grandi di nos sektornan ku nos a draai te ainda ta turismo, anto e ta hopi volátil na e desaroyonan manera nos mes por a mira. Dus komo parti di e strategia di e herstelplan pero tambe di ekonomia nos mes ta bisa wak juist kua ta e otro sektornan ku ta interesante pa nos wak. Por ehèmpel nos tabata tin pendiente pa organisá trainingnan di loke ta business outsourcings programs kaminda bo ta mira otro paisnan a ku esaki tene ku ta tipo di ya bo por yama nan call center-achtig Pero ku awor aki tipo di nos bisa sektornan asina ta mas òf ménos vulnerabel i ta mas ligá ku e parti eksportashon ku nos tin eigentlik kòp potensial di nos hendenan, nos rekurso humano, hopi posibilidat aki na Kòrsou. Nos ta papia kuater idioma òf nos ta fásil pa nos por schakel den e diferente nos bisa partinan di mundu ke men eseinan nos a mira ku ta eigentlik puntonan fuerte ku nos tin pero tòg komo pais nos no a hasi hopi riba e área aki. Anto nos tin hendenan prepará sea riba nivel di mavo, havo òf e nivel di sbo, havo, ku eigenlijk fásil por stap over riba e tipo di trayektonan aki. Anto esei nos ta inventarisando huntu ku e ministerio di SOAW pa loke nos ta yama un tipo di manpower planning, kaminda nos ta identifiká ta kita e hendenan ku nos mester sigur pa e sektornan nobo ku nos ke bai desaroyá i pa invertí e ora ei den e hendenan. Pa nos por no solamente lag'é na e hende mes, pero actually wak kon nos por sostené e hende den e kapasitashon pa garantisá e ora ku e por tin perspektiva di trabounan diferente, nobo, ku ta sluit aan nos bisa na e futuro di awor. Entonces esei mi ta kere di parti ministerio en todo kaso nos ta hasiendo pa por garantisá ku e gruponan aki di hende por tin perspektiva despues tambe. Danki señora Bogues. Sherifa Bashir. Siguiente pregunta tambe, net mirando e grupo aki ta bo bisa e clase medio nan ta bisa nan ta gana hopi bia entre 3500 pa 10.000 asina nan ta yama clase medio tambe eigenlijk pa termino corto no tin hopi cos concreto pasobra awor aki nos awor mes nos ta papiando prome ke rueda di prensa hende conoce e hende Un hende amigu ku ta kai den e klase medio ku ta kla pa bai biba den eksterior. Anto juist e grupo ei nos mester no solamente pa ekonomia drai, pero tambe gewoon nan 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 konosementu. Mi sa. Señora Mo por ta? Sí, bon, eigenlijk wak, loke nos ta bisa ta gewoon ku Un parti ku ministerio hopi bia ta purba ta pa nos mustra kon nos hendenan eigenlijk los for di traha pa otro kompanianan mes tambe por bira empresario. P'esei ta hopi importante pa nos ta wak e parti di empresarionan individual pasobra riba e área ei bo tin hopi posibilidat. Anto nos ta mira ku bo no ta bezig ta benut tur e oportunidatnan ku tin ku e hendenan ku bo tin. Dus nos ke guia mas tantu posibel e hendenan pa netamente wak si esaki por ta un mogelijkheid pa nan. Kaminda riba e área aki nan tambe por bai duna nan servisio. Nos ta mirando por ta tambe den kual di eksportashon, eksportashon di servisio ta algu ku ta ègt hopi haltu awor aki. Anto hopi di nos hendenan ta hasiel, pero hopi di nos hendenan tampoko no sa kon nan tin ku kuminsá, kon nan por ta parti di dje. Anto tur e partinan ei tambe nos ta bezig ta wak pa medio di Mi Negoshi ku ta nos plataforma pa juist e grupo di hendenan aki ku por tin potenshal pa nan por hasi algu mas, ke los for di natuurlijk un yudansa finansiero ku bo por duna sèk, pero ku nan por bai purba riba nan mes pa tòg por hasi mas di loke awor aki nan ta nan ta hasiendo i ta dependiente di dje, ku ta gewoon un trabou serka un un otro un nos bisa un un kompania. Pero kaminda nan por hasi hopi mas ku nan talento, ku nan kapasidat, anto esei tambe nos ta purba awor aki pa stimulá mas tantu posibel pa nan tambe por forma parti di loke ta nos sektor di mikroempresanan, pasobra esei tin hopi oportunidat riba dje. Anto mi ta kere nos hendenan mester bai benut esei mas tantu, ya bo ta keda ménos afhankelijk di un doño di trabou. Bo tin un mas, Sharifa? Sí. Awor e señora Mook a, sí, entre otro pa loke trata now, e areglo di now, ku tin kompanianan ainda ku ta pendiente pa nan haña e montantenan, entre otro pa aprel tambe. Mayoria bia ta paso ta pendiente entre BAP ku e kompania, pero un e ta pa e trahadó si e montante ta ke mende e trahadó no a risibí e sèn ainda. No tin un otro un solushon a korto plaso pasobra awor aki nos ta den yüni, anto ainda bai tin trahadó ku no a risibí e sèn di aprel. Ke mende mi sa ku ta bai bin entre BAP ku e doño di trabou, e kompania, pero kon ta para ku e trahadó? No tin un otro un solushon pa e grupo aki? Sí, bon eigenlijk esnan di aprel no ta hopi mas, paso sea si nan ta bezig ku un areglo ainda nan lo a paga òf ta definitivo ku eigenlijk nan no ta keda aproba. Anto esei ta nifiká gewoon ori ku loke nos a purba hasi awor aki huntu ku bap ta wak si e posibilidat di e kompanianan ei ku ta duidelijk ku e e doño di trabou mes lo no bai resibié, ku tin otro manera ori kon bo por paga e e empleadonan mes direktamente dor ku tin un aplikashon. Òf si no bo ta bai kai den e kategoria loke nos no ta ke lógikamente ku e hendenan ori lo mester haña yudansa via di SOAW e ora ei, pero ya kaba bo ta wòrdu kalifiká komo un baanverliezer e ora ei na muri papia. Pero esei ta e opshonnan ku tin awor aki. For abe parti di aprel en todo kaso e no ta un grupo grandi. Esun di mei si nos a spera ku e doñonan di trabou lo por a kumpli si hopi a hasié tambe dor ku nan tabata positivo den aprel i nan sa ku nan ta bai haña e yudansa na mei pa a tòg duna nan empleadonan e parti di e sèn ku nan lo a haña anto ku nan ta haña esei restituí awor aki di parti e areglo. Ke mende ku el a pa evitá mas tantu posibel bèrdat ku e hendenan mes lo a keda sin haña entrada. Mi ta mi ta komprondé ku esei por ta no ta konta pa tur, si nan no ta tin e espasio, dus p'esei nos ta hasiendo lo máksimo pa mas lia posibel nos por gewoon paga tur e sènnan ku ku tin ku haña pa luna di mei. Pero tòg di otro banda diferente doño di trabou a kumpli tòg di duna e trahadónan sèn pendiente e e yudansa ku nan ta bai risibí. Danki señora Mook. Siguiente pregunta bai pa Melissa Haya. Melissa. Si, mi pregunta ta pa señora Mook. Den e prome tranche ku a paga ta tin asuntu di kompanianan ku a haña sèn ku a usa sèn pa paga nan trahadónan ban kita kita nan fe trabou ku no ta no tabata e intenshon di e sèn i tambe ta tin kompania ku a haña sèn ku no a duna no a paga e trahadónan. Ta tin henter un un área riba e asuntu ku no a bai i bosnan a bisa ku ta abri liña ku pa Atendé i si tin hende ku a hasi uso dje sèn no manera debí, lo bai atendé ku nan. Den bo presentashon mi no hay informashon di e kasonan, si ta tin e kasonan ku bo sa atendé kuné, anto kuantu sèn bo sta laña bèk? Señora Moog. Eigenlijk e parti ta puramente un parti di SBAP. Nos no haña un relato spesífiko bèrdat di dje. Nos sa di algun geval sí ku a redondá den ku a buska un otro manera. Si mi wak e kaso por ehèmpel di e Rectour Corporation ku ta esun di Campo Alegre por ehèmpel ku a buska un nos bisa moda kon lo por a paga tòg e trahadónan direktamente. Mayoria di e kasonan ku nos a tende ku e trahadónan a geef aan bab a tuma kontakto mesora ku e kompanianan i asina a wak kiko ta ta e situashon. I eigenlijk ku e parti ei di bab su supervishon e pagonan a tòg tuma lugá òf en todo kaso a wòrdu rektifiká. Te kaminda mi sa pa ku e parti di entrega di sèn nos no tin e datosnan òf lo mester chak esei ku SVB, pasobra ta via SVB nan lo tin ku entregá e sènnan bèk. Pero en todo kaso e kasonan ta bezig ainda. E ku a tuma tuma e sèn anto pag'é komo afvloeiing pa e trahadónan. Sí, eseinan sigur nos ta den konta ku SOW paso eigenlijk e ta un nos bisa disputa di riba área di laboral, dus arbeidsrecht. Anto e ta p'esei nos a pidi tambe pa e trahadónan tuma kontak ku SOW, anto no dirèkt nos, den e sentido ku na momento ku konstatá ku nan bisa ku lòs fei ku nan kompania a haña e nò òf nò, pero ku bijvoorbeeld algu no a keda kumplí Korektamente pa ku esei, anto ori mesora dor ku nan tin kontakto ku sea huristanan ori na SOE wak e ori kon di banda di SOE lo bai aserká e kompania pa indiké ku e ta e gebreke ku e nos bisa kondishonnan ku a keda stipulá. Anto ori huntu ku e kompania wak e ori kon e por tòg bin bèk riba e loke el a kometé ku no ta no ta korekto. Melissa Hayer. Mas despues nos trae informashon. Mi tin un pregunta. Otro pregunta ta, Cuanto percentahe di negoshi di Corsou haci aplicacion di nou? Anto esaki ta pa un idea ta percentahe wise con e covid a afecta nos sector empresarial comercial. Nos no a haci e calculo, loke mi por bisa ta cu segun mi na 2014 nos a haci un business census y na e momento ey for di nos business census a sali cu ongeveer un 6000 y pico compania Corsou lo ta tin. Bo no por a nos bisa relate esaki direct ku loke ta e registro di Kámara pasobra nan e ta mas amplio, tin hopi otro tipo di kompania, pero pa esan ku nos bisa na e momento ei ora aserká nan nan tabata habrí òf no. Nos no tin datos di mes awor aki, nos ta na 2020 kaba ku ta hopi aña mas despues, dus nos lo mester hasi un business census nobo pa sa esei. Pero e resibo wak awor aki den luna di aprel nos ta tin ongeveer 1400 pico ku en todo caso a hañele, anto awor aki bo tin ongeveer un 900 ku a bole apliká. Ya, si bo kue un tiki grofweg bisa ku ta un 2000 i pico, 2500 òf algo asina, anto ri ya, bo wak ten opzichte di e 6000, ta esei ta e porcentahe ku bo por saka. Hopi di nos kompanianan bo ta mira tambe ku ta kai den e empresario individual. Dus esei tambe lo bo tin ku pone aseka, so nos registronan di mes no ta ekskluí tur. Bo tin esnan ku ta kompanianan mas grandi, pero bo tin esnan ku ta chikitu, mediano, ku hopi bia ta gewoon eenmanszaken eigenlijk, ku tin trahadó òf no tin trahadó. Dus eseinan tambe bo por konta aseka. Anto manera Mariela indiká, nos tin ongeveer un 3400, 3500, dus bo pone esei na aseka di e kompanianan ku ya anterior m'a menshoná. Dus mi ta kere bo ta yega na basta di nos kompanianan sigur, mi ta kere riba nos 75 pa 80% ku a hasi uso di un òf otro forma di e areglonan. Pregunta pa señora Olaria. Den e promé parti pa papia e digitalisashon a keda atras den e kompanianan ku vooral esnan ku ta kuminsá pa apliká ku bo mester yuda di dje. Di kua sektor esakinan ta ku e digitalisashon no tabata presente? Nos a ripará mas tantu den e grupo so komo ku gobièrnu a bisa ku e transporte públiko. Anto einan bo tin mas o ménos 700 hende kaba ku ta kai den sektor ei ke men den nan grupo nos a ripará esei. Den grupo tambe di algun músiko nos a ripará esei. Pero hopi bia ta hendenan ku no konstantemente ta bezig ku e aparato. Anto p'esei mi ta bisa hopi bia por ta bo mester tòg un hende ku por yuda bo si. Por ta bo tin un famia ku por yuda bo hasi e aplikashon. Anto ta importante si pasobra manera mundu ta desaroyando, hopi kos bo por hasi ku bo simpel smartphone. Anto ta tin hende ku ègt via nan telefòn tabata load up tur e dokumentonan, manda nan pa nos ku nos por haña nan. Ke men e por via bo telefòn. Via mi telefòn mi mes tambe por mira tur e petishonnan ku a drenta. P'esei nos tin ku bai ku tempu. Danki, señora Elaria. E siguiente pregunta nos ta bai pa Darwin Borschot. Darwin. Danki pa e partisipashon. Mi pregunta ta pa e señor di medio òf pa minister. Ta pa kubri kuantu luna e lunanan ku a paga anto e ku kompanianan ku a haña e pago di nou, pa kuantu luna esaki ta e sèn ku haña for di Hulanda? Ke men e parti aki ku empresanan a risibí òf tin ku bai risibí ta kuantu kon largu mas? E ta mihó serka señora Mook, no? Sí. Sí. Zulaika Mook, por fabor. Korekto, sí. Bon, e ta pa e promé tres lunanan. Dus eigenlijk e la wòrdu partí den dos tranche, ku nos a haña promé pa nos bisa aprel, medio mei, i di dos tranche lo ta pa medio mei, fin di yüni. Dus awor aki nos a hasi 2 luna kaba di aplikashon, anto e sobrá sèn ku tin dus ta pa e di tres nos bisa aplikashon ku lo start 5 di yüni. Pregunta, Darwin. Mi siguiente pregunta, entre tanto, segun mi, práktikamente basta empresa a habri, òf mas o ménos kasi tur, ta drai di un forma poko mas mihó ku tabata. Te ki tempu gobièrnu lo kalkulá di sigui duna e empresanan aki sosten? Bon, Tambe te ta kere, parece que señora, sí, di nos banda, sowieso ora yega fin di luna di juni, nos ta hasiendo diferente análisis. Eigenlijk despues di kada luna, kisas mi no a menshoná esei, tambe nos ta hasi un nos bisa sondeo ku a wòrdu mará na loke ta un recovery plan. Paso e areglo a bisa eigenlijk ku despues di kada luna nan mester entregá nan plan kon nan ta bai nos bisa sali for di nan situashon, ki kon nan ta bai atendé ku nan nos bisa e kompania den futuro. Anto nos a hasi pa medio di un survey ku nan ta yena e ora kiko tur nan ta hasiendo, kon nan ta bai pak esaki. Anto ta algu ku nos ta evaluá e ora kada luna pa wak na e momento kiko ainda ta e nesesidat ku e kompania tin riba ki área. Anto pa nos wak kon nos por pone otro tipo di yudansa, pasobra awor ku nos a papia puramente over di yudansa finansiero, ku tabata bèrdat nesesario pasobra hendenan mester biba di un òf otro manera, pero eigenlijk loke yuda nan mas ku kiko nan mester pa e kompania mes por bai para riba su pia bèk. Anto esei ta Diferente tipo di yudansa e por ta kontené, insentiva, pero tambe yudansa di coaching. Dus esei awor ku nos ta bisa analisá pa wak inderdat ora nos kaba ku yüni aki, anto no ta konta solamente pa nou, pero tambe pa e empresario individual, unda e ta. Kiko el a kuminsá drai, e por funshoná kaba ku e merkado lokal, e ta hañando sufisiente benta òf por ta tin un kambia su strategia pa e haña mas kliente, esei ta resultando òf nò. I n'e momento ei tambe kon por ta por guiele pa bai haña otro tipo di trabou òf trabounan di eksterior pasobra nos ta purbando pa ègt pusha pa mas tantu posibel nos hendenan por bai riba e nivel di eksportashon pasobra ègt nos ekonomia lokal no tin sufisiente pa nos tur por bai nos bisa biba for di dje. Nos mester ekspandé merkado, dus esei ta algu ku kontinuamente nos ta bezig pa wak den ki forma nos por yuda nos hendenan. Tot tin bia ta parse Manera ta algu grandi, manera ta un kompania masha grandi mester tin pa bo por eksportá, pero nos ta papia di tur tipo di sektor, sea ta agrikultura òf sea ta e parti di kreativo, sektor kreativo, kaminda tin hopi potenshal. ICT nos ta mira esei kaba, asta hendenan ku ta trahando riba e servisio di nos portal, e manera ku nan a trae otro paisnan aserká nan kaba hasia pa nos tambe, ta eksportashon di servisio. Ke manera eigenlik nos tin hopi potenshal E kapasidat di nos hendenan anto nos ke bai wak kon esei nos por bai zet in pa yuda pa nos por bai kapitalisá riba dje. Pero eseinan tur ta segun informashonnan ku nos ta risibiendo di e surveynan, nos ta kalkulando kiko ta e nesesidat ainda finansiero pa wak si bèrdat bo mester alargá algu asina manera e nou i e empresa individual, pero banda di esei mas tantu ainda kon yuda nan ku otro tipo di insentiva pa nan por bai sigui drai e negoshinan mes. Danki señora. Darwin bo tin un pregunta mas? Ah, ok. Mirando ku Darwin no tin pregunta mas, mi ke hasi lo siguiente. Mi no ke bai pasa den tur hende un pa un atrobe ken tin mas pregunta. Ora mi ta kuminsá di patras mi dilanti, Melissa Hayer. Mi tin un pregunta net pa señora Olaya. Señora. Ku e E yudansa aki no, ah sorry mi tin ku bai den mic. Ku e yudansa aki nos sektor di loraman, di hendenan ku loraman ku pa motibu di covid a kuminsa pa pidi nan yudansa a tuma nan loke nan ta hasi na serio ku nan ta interesá den dje pa hasi lag'e bira un negoshi. Anto e pregunta ta ku kuantu negoshi ofisial e ora ei e pais aki a kuminsá ta konta kuné pasobra tempu ku nan ta ta loraman no nan tabata den e sirkuit ofisial. Cuanto bo por bisa cu a bira negoshi oficial awor? Claria, por favor. Si. Mas o menos un ocho shen persona a bay formalisa nan compania na Camara di Comercio. Anto intencion ta si pa nan keda inscribi na Camara di Comercio. Paso nos ta haya e geluiden tambe cu sa si mi ta inscribi awor aki pero despues mi ta schrijf uit. Esey no ta e intencion si. Pasobra mi ta haciendo e esfuerzo pa yuda bo como cu tur tempo bo a traha sin ta formalisa, nos a yuda bo pa formalisa. Nos ke sigui keda yuda bo. Ke mende no bai bisa bo ta bai skref uitverkamer. Si bo tin kualke problema laga nos sa. Nos ta wak ku nos por yuda bo. Ke men si ta inteshon. Ke men mas o menos ochoshen persona. Boso no den kontakto ku nan hustamente pa e trayekto ei pa nan keda den e sirkuí ofisial? Si. Awor aki e kontakto ku mas tin ta ki dia nan ta haña nan sèn. Ke men esei ègt nan ke sa. P'esei nos ta komuniká esei pero despues si ora e parti di duna e sèn kaba nos ta keda den kontakto ku nan si pa wak kiko mas por yuda nan kuné. Ba kaba completo sigur Melissa. E ocho negoshi nan danki pa dame chens. Ki tipo di negoshi nan ta? E ta varia. Atrobe mi no a splika ora esun di transporte publico ta un grandi, bo tin di musico, bo tin tambe di nos mercadonan den centro di ciudad. Ke men ègt e grupo di Loraman. Ke men ègt hendenan ku no tin un kompania grandi pero ku si pa basta tempu largu tabata operá si di un òf otro manera. Danki señora Olaria. Sherifa Bashir, por favor. Sí, danki. Mi tin un pregunta pa Minister Zita Jesus Leito. Sí, Minister awor durante mirese su presentacion a bisa cu pa e turista of esnan cu ta bin Corsou for di e islanan bes en todo caso cu ta habri dia diesdos cu diescinco di juni proximo cu ta pid puntra nan cu nan a bay Otro un pais te ku dos siman promé ku nan tin ku yena un karta. Tin un otro manera di verifiká ku lokual nan ta kontestá ta kuadra si por ta nan kumpra un ticket anto nan a bai afó tòg promé ke dos simannan ke nan a bai afó pero nan ke bin Kòrsou ke tu bai. Tin un otro manera di kontrolá ku no ta e formulario solamente ku nan ta entregá, ku nan ta yena? Bon, un hende tin su paspoort tambe. Awendia ta tur bianan ta pone e stempelnan den dje. T'esei ta e problema. Pero mi ta kere ku basá riba e deklarashon ku hende tin ku firma tambe, ku resultá despues ku tin un problema dor di dje, e ora di mes lo mester bai atendé ku e parti aki tambe den e área di salubridat. Dus e parti ei ta keda un parti ku bo tin ku bai wak ta kon ta handle mas mihó posibel. Danki. Siguiente pregunta ta bai pa Lilo Sulvaran. Sí, Sharifa, por favor. Alblief? Sí? Ah, oké. Un pregunta mas pa minister. Weliswaar no pa loke ta trata e frontera, pero si, por ehempel, ayera nos a pasa un item caminda ta bisa cu hopi hende ta bendiendo nan auto, tambe companianan cu ta huur auto ta bendiendo nan auto ta hopi mes. Esey ke mende tin menos hende cu lo bay tin nan transporte priva. Kiko e status ta di e restructuracion di transporte publico? Pasobra awor aki mas hende lo bay haci uso di dje. Mi ta Efa, señora, por favor. Mi ta spera sinceramente, y nos a cabi tende awor y tambe di parti di Miriela tocante di e transporte publico, loke cu nos a mira durante di e crisis aki cu e transporte públiko ta hopi importante, anto plus tambe nos a ripará ku dor di e plachi di dia etcetera bo ta bo tabata bay haña e ora ku tin hende ku a bay hasi un tiki mas tantu uso di konvoi i di bus. Dus esei riba su mes lo ta hopi bon pa nos por sigui pa e parti ei. Loke ku nos a mira tambe ta ku fe dia ku nos a habri bèk lokal ku tur hende por kuminsá move bèk nos a kita plachi di dia ta masha hopi desgracia di auto tin. Dus mi ta kere y recomenda cu nos ta bay haci tur posibel pa sigui traha riba e plannan cu nos tin pa loke ta trata transporte publico. Anto esey ta nifica cu nos a bisa foe un trempan cu nos ke pa e ABC Busbedrijf hunto cu e busnan chikitu forma un cooperacion di tal forma cu e hende sa cu e por Hasi uso di transporte públiko na un manera pagabel sin ningun problema, e sa presis ki ora busnan ta pasa i ku e por bèrdat bai na un preis ku ta agradabel i bon p'e tambe. Dus e áreanan ei awor aki kombinando informashonnan ku nos a haña durante di e periodo aki ku nos tabata será, nos ta bai sigui riba e trayekto aki pa realmente logra esaki mas lie posibel. Dus nos lo bini Masha lia awor akinan ku sierto ideanan ku nos ke buta den práktika mesora pa trese e kambio aki. Danki, señora Minister. Awor sí, señor Sulvaran. Awor sí, señor. No, mi pregunta na señor Martina. Señor Martina, tin un cuestionabilidad over e trayecto di now, locual ta corporate governance. Mi ta mira señor Remou plus Olaria ta dos funcionario top, anto cu Ta bin e cuestion di dicon tog, p'esey ta bon pa aclar'é, dicon ta laga un comerciante priva guia e proceso di nou, pasobra niun hende no sa kico e rol ta ta, e el a bira un cuestion politico, atakenan politico, dicon no a wak nos funcionarionan den medio mes, anto dicon mester a incorpora Un un persona di sector priva cu tin companianan local cu ta lanta cuestionabilidad riba esey. Mi sa como no ta tey, pero con ta bay dicon no a usa nos funcionarionan pa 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 guia e proceso of kico e rol ta ta. So e pregunta ta kico e rol ta ta pasobra bo ta crea un speculacion cu kisas no tey. Kisas e no ta tin influencia mes riba ken a hacen of ken no a hacen. Bo sa? Por tanto mi Señora laga Sí. señora contesta pasobra realmente mi Por favor, señora. Sí, corecto. Bon, mi por bisa berdad oficial cu nos bisa kisas un dos siman asina mas o menos cu ami ta e trekker awor di e now, cu no tabata e caso prome. Kiko a sosode eigenlijk di mes bo ta tin e noodfondscommissie cu a nos bisa zet op tur e diferente areglonan. Na e momento ei, ya, e parti di Nauta ta un, nos bisa, trayekto hopi spesífiko ku bo ta tin mester di mes di sierto ekspertise pa por hasi e, nos bisa, tradukshon di kon esaki lo mester wòrdu hinká pa Kòrsou. Dus a lanta un grupo di trabou. Anto e persona ku tabata na kabes promé tabata eigenlijk na kabes di e grupo di trabou. I e parti di ehekushon ori a tuma lugá básikamente dor di e mesun grupo aki, a kuminsá zèt op, pone tur e kosnan in place. Di ministerio ami tambe a forma parti sí di e ehekushon, dus kisas mi no tabata e trekker mes, pero mi ta sí den e ehekushon komo parti di e komishon di advis i tambe huntu ku e persona pa wak tur e trayektonan kon nos bisa e ehekushon lo mester a wòrdu opgezet. Na kere tres siman pasá e komishon di noodfonds den su totalidat teori no ta funshoná mas pa ku e reglonan i na e momento teori ofishal el a pasa over pa Ministerio di Ekonomia komo ehekushon. Mariela den e kaso ki por ehèmpel tabata tei kaba tambe pa e parti di TBZO for di e momento ei pero tambe tabata akompañá dor di un otro miembro di e komishon ku tambe tabata enkargá ku koordinashon pa djis nos bisa lanta e diferente areglonan. Esei ta un traspaso bo bisa di entre e noodfonds komesi ku a diseñ'é i e ministerionan ku lo mester a tuma over e ehekushon. Anto e parti di TBZO, e empresa individual e ora Mariela ta por ta mas trempan nos bisa enkargá ku e tarea di trekkerschap. Ami tabata enkargá tambe, pero mas den e nivel di ehekushon. Anto manera bisa dos siman pasá ora ègt e noodfonds komesi a keda disolvé, ke manera nan no ta trahando mas, ori ami a tuma e trekkersrol over. Pues pa aklará finalmente, no tabata posibel ku e por a duna trato preferensial na su kompanianan ilegal, pasobra esei no ta den e komishon etòl. Etòl. Pasobra manera nos a splika, e proseso di e portal ta kompletamente outomatisá, Ke men di eigenlijk bo no tin akseso pa abo por intervení den e e portal i banda di esei esnan envolví den e komishon pa duna konseho ta ta meo SVB i Kámara di Komèrsio. Ke men ta ègt otro organisashonnan ku no ta e persona ku ta ta trèk. Siguiente pregunta, Joan, bo no tin pregunta sigur? E ora siguiente pregunta bai pa Erwin Rafaela. Rafaela, Castaner, no Castaner ya. Sí. E un pregunta ku mi ke hasi pero mi mi ke mi ke mi ke reakshon di minister Martina riba esei. Señor Martina, ami ta konvensí ku Kòrsou ta trata su rekurso humano malu. Anto riba ki mi ta bas'é? Mi ta bas'é riba sektor privá pero tambe gobièrnu. La mi limitá un ratu na gobièrnu. Awor aki ta bai tin un ehersisio grandi ku konsekuensianan finansiero den aparato públiko atrobe. Mi ta kòrda na aña diesnuebe nobenta i nuebe ta tin ehersisionan drástiko ku a baha e kalidat di aparato públiko enormemente. Mi sinta aki na un eks ámtenar mi ta i mi ta orguyoso semper di ta te. Pero awor aki si bo mira e situashon ku tin Den aparato públiko na Kòrsou ta tristu, e kalidat hopi abou, esei mi ta kere nos tur por sa. Kiko e gobièrnu aki lo hasi pa, no opstante tur e ehersisionan ku mester tuma lugá, pasobra nos ta konsiente di dje, pa tira tòg un tiki lus riba e aspekto di kalidat? Kalidat, pasobra si nos papia di kalidat, mi por duna hopi ehèmpel pa menshoná, nos tin un tendensia ku tur aña nos ta yena nos avionnan yen di muchanan yòn manda Hulanda, nos ta buska na dechi mas tampoko. Anto asina bo tin otro faktornan ku keda menshoná. Ku e ehersisionan ku ta na kaminda wak mi pregunta na bo, señor Martina, ta, Kiko no opstante tur e ehersisionan aki ta bai hasi pa e kalidat di rekurso humano ei ta garantisá ku bo por tin un aparato ku por funshoná mas mihó? Señor Martina, por favor. Sí. Pa bo por tin un aparato ku ta funshoná, primeramente e hendenan mester pone e aparato funshoná. Anto ta nifiká ku bo mester tin un maneho, un maneho di personal, un maneho HR, kaminda bo ta krea perspektiva pa e trahadó. Esei ta nifiká ku atrabes fo'i ora e drenta den servisio, Básicamente bo por stipuleert un asina yama carrière pad, anto enanan bo ta stimula e persona pa e cana e carera cu potencialmente lo e por eherce. Esey ta nifica cu como doño di trabou, werkgever, gobierno lo mester facilita tambe den e trainingnan necesario, e herom en bijscholing necesario y ojalá tambe e oportunidad di por sigui crece. Awor, e aparato gubernamental, en no ta conta pa e aparato gubernamental so, pero eigenlijk pa Corsou en general, cu hopi liye bo ta haci carera pero bo ta yega un cierto punto caminda e ta dificil pa bo sigui door cu e puesto ney ta ocupa caba. Ki men di esey ta Parti di e echo ku nos ta un pais chikitu, anto no tin hopi hopi oportunidat ora bo yega un sierto nivel. Pero aparte di e, ban bisa, e constraint ei, e manera pa bo hasié ta pa bo krea den bo organisashon. E ban bisa e proseso ku kada ken por hasi un karera, ku kada ken por sigui studia, kada ken por sigui kursonan di tal forma ku nan ta alsa nan kompetensianan i nan por sigui krese den e aparato i dje forma ei bo ta mantené bo aparato bibu, anto bo ta mantené bo aparato un aparato ku ku ta vibra. Esei ta e formanan ku ami lo bisa ku lo nos mester traha riba dje. Es mas, BPD, pasobra esaki ta kai bou di e ministerio di BPD, tin henter e plan ei di ku nan ta yama versterking van het bestuurlijke apparaat. Ke mester tin henter un plan ya kaba pa traha, ehekutá kon bo por alsa e kalidat di bo aparato, kon bo por alsa e efektividat di bo aparato. Danki señor Minister. Mi ta kere ku nos ta yega na final awor si di e rueda di prensa di awe di Konseho di Minister pa dia djaweps, dia diesun di yüni di aña 2020. Mi ke agradesí primeramente na señora Zita Susleitu, Minister di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano, pero tambe mi ke agradesí na señor Steven Martina, kende ta Minister di Desaroyo Ekonómiko, kende tabata kompañá awe pa señora Mariela Olaria Maduro, Direktora di Sektor Empresarial, i tambe señora Zulaika Mook, Direktora di Sektor di Desaroyo Ekonómiko i Inovashon. Por último, mi ke kòrda tur hende ku bo por sigui nos informashon atraves di bo planta preferí, na bo media preferí, pero bo por sigui nos tambe atraves di e kanalnan ofisial di informashon di Gobièrnu di Kòrsou. I esakinan ta konsistí di nos página di Facebook, nos account di Instagram, pero tambe nos kanal di YouTube, tur tres bou di e label di Gobièrnu di Kòrsou. Bo por subscribí tambe na nos plataforma di WhatsApp ku ta 564 0440, kaminda bo por hasi bo preguntanan i tambe risibí informashon den momentonan ku esakinan wòrdu hasí disponibel. Por último, mi tin ku bisa ku gran mayoria òf tur di e presentashonnan ku a wòrdu presentá durante di e seshon aki, bo por baha nan, bo por haña nan, nan ta optenibel riba nos página ofisial di gobièrnu ku ta www.gobierno.cw. No resta mi nada mas di invitá bosonan pa e próksimo Relato di Dia ku lo mester ta otro siman djamars pa mitar di 12 di mainta. Pasa un bon atardi.